Ол кытыгырааччыларын көстүбэттэр. Эһим бу дьоно ылбар эбит. Ылбат эбит аа. Аты бу манна али уровеньга туруоран кэбиспэххэ бу манна кытаары. Бу ортотугар туруоран наһаа үөһэ таһаарбакка дьаллара түһэрэн барар. Чорооннор үөһэ кымыры айылда. Тут эсэ мата фадуллар была. Бу этээччилэри Бу манна уурда. Манна таах китии олорунан мыстахына. Орон. Үтүө күнүнэн бүгүн биһиэхэ Таатталарга маннык утарыта көрсөн олорон сэһэргэспэтэх, кэпсэппэтэх ырааппыт түгэнэ үүннэ. Онон өссө төгүл ыраахтан кэлбит дьоммутугар ытык Таатта сиригэр тэмиктэринэн итии истин эҕэрдэ буолуохтун! Дьэ биһиги өртөн ыла маннык көрсүһүүнү норуот баҕарар этэ. Тоҕо диэтэххэ, биллэн турары биһиги этэргэ дылы норуокка үрдүк өһүөлээхтэрбит, республиканы салайса сылдьар дьоммут эт тылларынан саҥарар тылларын-өстөрүн уу харахпытынан көрөөрү, эт кулгаахпытынан истээри санаммыппыт даҕаны, баҕарбыппыт даҕаны ыраатта. Онон бүгүн биһиэхэ олус долгутуулаах уонна үөрүүлээх күн. Бүгүн биһиги саҕалыыбыт Таатта улууһугар таптал, эрэл, итэҕэл сыла биллэриллибитинэн норуоппут итэҕэлин туһунан үс күннээх кэпсэтии, сэһэргэһии, торумнаһыы үтүөкэн күнүгэр бүгүҥҥү күммүтүн саҕалыырбытын көҥүллээн. Биллэриллибитин курдук бүгүҥҥү күн саҥа тахсыбыт кинигэлэргэ ананар. Бүгүҥҥү күнү мин саҕалыыбын. Маннык тэрээһиннэри эппитим курдук, норуот, дьон-сэргэ ыраахтан-чугастан муһунна. Бүгүн манна эһигини истээри биһиги чопчулаан кэлэн олоробут, чопчулаатахха. Онон оттон сэһэргэһиини саҕалыахпыт иннинэ биллэн турар тэрээһин Сорохторун үтүө күн буоллун. Улуу дьаһалтатын аатыттан махтал. Махтал суруктары туттарар иннинэ ити тылбытын. Кытын бүгүн буолан олунньу бүтэбит күнүгэр. Олунньу бүтэбит күнэ олунньу ый билэргэ курдук көһүҥҥү ыйга киирэр. Былыр сахалар оттон уһун тымныы күҥҥэ балаҕаҥҥа көмүлүөк оһох иннигэр сэргэстэһэр этилэр, кэпсэтэр этилэр. Киһи буолан бу бүгүн куйаар анныгар олороммут, атах тэпсэ олороммут аһаҕас кэпсэтии буолуохтаах. Кычыктааны сахалар буоларын буоларын курдук сытыы, өйдөөх, мындыр буолаллар. Ол туохтан тахсарый? Бу уһун тымныы күҥҥэ балаҕаҥҥа олороннор кэпсэтии түмүгэр буолар диэн. Ыалдьыттар киирэн бараннар, ыаллар туох кэпсээннээхтий, туох сонуннаахтый диэн. Бүгүн буолла биһиги ыалдьыттартан ыйытабыт. Туох сонуннаахтый, туох кэпсээннээхтий диэн. Бүгүн буоллаҕына үс кинигэ тула кэпсэтии буолуо. Ити кинигэлэри кырдьык аахтахха ааптардара бу Кулаковскай кэмигэр буоллаҕына Саха интеллигенциятыгар суруга, онтон бу саҥа саҥа сурук тахсыыта бу ааптардар бэйэлэрэ хорсун быһыылара буолар диэн этэбин. Бу иһин аахтахха бу тыллар көрдөххө бэрт кырдьык иһэ история кэлин этиэҕэ үөрэтиэҕэ ноо буоһунун аахтахха кырдьык саамай сөптөөх курдук тыллар буолаллар. Бүгүн баҕарам онтон аһаҕас кэпсэтии буоллун, ырытыһыы буоллун, мөккүөрдээх да тыллар таҕыстыннар, но мөккүөр буоллаҕын онтон эттэххэ кырдьыгы үөскэтэр буоллар. Махтал буолуҥ. За вклад в организацию мероприятия, посвященного Году веры, надежды и любви в Таттинском улусе, благодарность главы муниципального района Таттинский улус объявляется Борисову Андрею Савичу, государственному советнику Республики Саха-Якутия, директору Института геокультурного развития Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Благодарность главы муниципального района Таттинский улус объявляется Захаровой Агафье Еремеевне, лауреату государственной премии имени Платона Алексеевича Ойунского. Благодарность главы муниципального района Татинский улус объявляется Николаеву Игорю Игнатьевичу, советнику главы Республики Саха-Якутия. Благодарность главы муниципального района Татинский улус объявляется Николаеву Ивану Игнатьевичу, советнику первого президента Республики Саха-Якутия. Благодарность главы муниципального района Татинский улус объявляется Захарову Петру Егоровичу, помощнику депутата Государственного собрания Ил Республики Саха-Якутия. Улууспут культуратын уонна духовнаһын салайан сылдьан биһиги бастыҥ уонна эдэр салайааччыбытыгар Вырдылин Гаврил Гаврильевичка тылы биэрэбит. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарбыт, күндү Таатта олохтоохторо, эһигини Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин коллективын аатыттан, Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан үс күннээх аҕа норуотугар кэскилбитин баҕарсар тэрээһиммитигэр мустубуппутунан уонна бүгүҥҥү кинигэлэр тула кэпсэтиигэ кэлбиккитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна махтанабыт. Итиэннэ бу бүгүн кырдьык этиллибитин курдук дээх дириҥ ис хоһоонноох быыһык кэмнэр куруук бааллара. Биһиги бүгүн эмиэ быыһык кэмҥэ олоробут. Ол кэмҥэ бу мындыр ууспут Борис Федорович уруһуйдаабыт куйаарын анныгар олорон атах тэпсэ олорон кэпсэтэммит, иннигибитин тобулсаммыт, иннигибитин тымтыктанан көрөн Өссө хайдах гыннахпытына, хайдах туох хамсаннахпытына өйбүтүн, санаабытын холбооммут, иннибитиги хаамабытый, хайдах гына ыччаттарбытын, оҕолорбутун иитэбитий диэн элбэх бэйэтэ үөскээбит ыйытыыларын ыйытан, бэйэлэрэ үөскээбит этиилэрин этэн, наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыстын диэн. Уонна арсын сарыалга 11 чаастан бу саха эригэр итэҕэл хамсааһыныгар үлэлии сылдьар дьоммут үгүстэрэ кэлэллэр. Борис Федорович Неустроев Мандар Успут арсын 11 чааска кэргэнинээн Федора Борисовналыын кэлиэхтэрэ. Онно эмиэ бу үчүгэй кэпсэтиилэр тахсаннар итэҕэлбитин сүрүннэһэн, аҕалааны таһааран, түмүгэр итэҕэл сүбэтэ республика киэнин тэринэммит, үлэлиэхтээхпит, хамнастаахпыт диэн былаанныыбыт. Уонна өйүүн бу республикатааҕы итэҕэл сүбэтин бастакы тэрээһини Билигин анал байыаннай операция сылдьар саха эрэттэ сылдьар уолаттарбытыгар аналлаах Борис Федорович Неустроев Мандар Уус алгыһын алгыс балаҕаҥҥа бу манна Таатта нэһилиэгэр эмиэ тэрийиэхпит. Чэ бу Хахатта үһүө билиир, аны үс күннээх күммүт этэҥҥэ буоллун диэн Уонна оттон мин манна тахсыбыт сүрүн сыалым оругум диэн киһи барыта учууталлардаах эрэ буоллаҕына үлэһит буолар. Онон биһи дьолбутугар бу иккилиинчэ иккигэ үөрэххэ киирэрбитигэр Андрей Аабыс туруорсуутунан Артистическай культурный искусство института арыллыбыта. Онно фольклор халаата бастакы биһи киирбиппит. Онно бу аҕалар эмиэ киэн туттар ытыы өйдөөх, ону урукка тиийэр учуонайбыт. Биһиги Агафья Еремеевна Захарова деканнаан Биһиги фольклордары кини өрүннээбитэ, ону аҕыйах хонуктааҕыта аты кыргыттар аастара элбэттэр. Ол эрээри төгүрүк даататын туолбута. Онон Агафья Еремеевна бу биһиги култуура саатыттан уонна бу элит алаас илин нөҥүө элбэх үөрэнээччи, дьон-сэргэ ааспыт киһитэ буолаҕын. Онон уһун дьоллоох олоҕу сүүскэ диэри буду сүүрэ арыт, биһигини буду үөрдэ такайа арыт. Диэммит баҕа санааны этэн тураммыт, сибэкки дьөрбөтүн итиэннэ норуот маастара Сүөдэр Чээрин оҥорбут чороонун, анал чороонун тутарбыт буолар. Итэҕэл Итэҕэл диэн оттон биһиги олохпут көмүс биһикпит буоллаҕа дии. Маны оттон хас биирдии норуот бэйэтин өйдөбүлүнэн үүнэн сайдан истэҕэ дии. Бу тэрээһини саҕалыам иннинэ билигин. Бука бу зал иһигэр баар дьон Андрей Савич Борисовы бүппэккии суоҕа буолуо дии саныыбын. Кини оттон оччолорго хас сыл министрдээтин этэн Үүбэ. Үүбэ, үүбэттэн тахха. Үүбэ үйэ чиэппэрэ биһи культурабытын, духовнаспытын дьаһалайан кэлбитэ. Оччолорго кырдьык даҕаны бу арыы сааһыран баран өйдөөтөххө, үрдээх кимиэлээхтик аан дойдуга биһиги сахабыт искусствотын, культуратын, духовнаһын таһаарбыт эбит диэн киһи сыаналыыр. Кырдьыктаах даҕаны хайдахтаах курдук хардыылар буолбуттарын, Оччолорготтон бобуу хаайыы да баара, кини позициятын тутуспат, утарылаһар да дьон баарын биһиги билэр да этибит, истэр да этибит, билигин кинигэлэртэн ааҕабыт даҕаны. Дьэ, ону кини эрдээхтик туораан, оччолорго эдэр буоллаҕа дии, киһи сөҕөр ээ, билигин ааҕан олорор. Ааспытын кэннэ киһи бу ааспыт олоххун, ааспыт олоҕун буох буоллаҕына, бүгүҥҥү олох уох диэн ити биһиги мудара дьоммут этиилэрэ өрө-өһөт. Ол Андрей Саввич оччолорго эдэр киһи биһиги бу улуу классиктарбыт айымньыларын хайдахтаах курдук сыана нөҥүө аан дойдуга таһаарбытын бары бэккэ билэн олоробут. Онуттан Хаарыан хампа күөх кытылын Чингиз Айтматов айымньытынан Аха сирэ Саха театра хайдахтаах курдук үрдүк кирилиэстэри дабайбытын бэркэ билэн, ол кэмҥэ астынан, ол үөрүүтүн билиҥҥи дылы хайдах эрэ үрэхпитигэр илдьэ сылдьабыт. Онон Андрей Саввич ити Гаврил Гаврилович эппитин курдук, кини кэмигэр Арктическай институт тэриллибитэ. Кырдьык даҕаны оччолорго культпросветаттан бары үгүс киһи үөрэммитэ булу билэбит, хайдахтаах сайынньалаах этэ итинэн-манан тэстэн, эргэ урба дьиэҕэ бары үөрэнэ олорон, кини этиитин сорох алалта ылымматаҕа ээ. Хайдахтаах да ол институт тутуллуоҕун, кини бырайыагын ылымматахтара. Ол гынан баран билигин оттон үлэлии-хамсыы турарын бары бэркэ билэбит, көрөбүт. Кини кинини үөрэммиттэр бу кэлэн биһиэхэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ону таһынан оттон кини бэйэтин кэмигэр араас биһиги оччолорго өйбүтүгэр тиийбэт даҕаны международнай аан дойду таһымнаах научнай-практическай конференциялары биир бастакынан тэрийбитэ диэтэхпинэ бука кыыстарбатым буолуо. Оннук этэ буоттан Андрей Савич. Дьэ онно биһи сөҕүү, ааҕыы бу кытыы улуустарга олорор дьоннор сөҕүү Аан дойду үрдүнэн дьэ бу хайдах маннык тэриллэрин тэрийиэххэ сөбүй диэн. Дьэ ол сиэринэн-туомунан биһиги бу үлэлээн кэллэхпит культура үлэһиттэрэ. Онон оттон эйиэхэ махталы кытта уонна оттон дьэ бу кэпсэтиигэ биллэн турар барыта бириэмэ хааччахтаах, онон биһиги дьоммут өйдүүллэр, бэйэҕит саамай тылгыт сүмэтин сүөгэйин, хоргунун этиэххит диэн эрэнэн туран дьэ тылы Андрей Савичка биэрэбит. Онон ити таарычча эттэхпинэ барытын боппуруоспун этэн кэбиһин. Ити билиҥҥи тутулла турар дьэ уораҕайы кэпсээр эрэ манна дьоммор норуокка баһаалыста. Мин творческий вечером буолбатах дуо? Наһаа бахты бүспүнэ бүккэ хаддара дуо? Оҥоһум ханнаан. Ол гынан баран манны Ити Таатта границатыгар тохтобут уонна Богатырь Ильевна алаадьы астаабыт уонна салама маннык салама баайап таҥастара аҕалбыт. Ону баайан алаадьын ууран баран эргиллэн көрбүппүт арай онно тоҕус дьон портреттара турар. Ону уонна водителим этэр, ок чэ, үчүгэйдик бары, бары мустан да суор олорор. Тоҕус тоҕус буолбата дии футболга сахалары эһэттэ буолла. Ити портреттергэ. Ону аны кулбаҕыттаах туоҕут Ял диэн суорну моллар эрдэттэн аат биэрбит киһи толорор эбит. Ону ол мен ити айар кут уйата диэн дьэ дьикти олох киһи. Тааттаҕа киирдим даҕаны салгыныттан киһи били творческий киһи фантазиям тиллэн киирэн Дьикти баҕайы. Уруккаттан оннук. Сир дунчаллааҕыттан манна суорна болдоон кэлэн битиэр онно. Ону болду мин Конечно, творческай өттүнэн кэпсэтии бардаҕына, атах тэпсэн кэпсэттэххэ, эмиэ дьикти баҕайы. Ити кырдьык режиссердаммыт курдук. Бу режиссердаабыт бу тиийээт мин ким Владимир Ойуунскай Улуу Курамсатын уонна Кулаковскай Ойуун түүлэ диэн спектаклин. Олоҥхо театрын туруорбуппут, бу театры кытта хаскыгар өйдүөр олор буолаллар. Эмиэ хаддар былааннаммыт курдук. Ону буолла быһыыта ол суор нөҥүө уонна эдэргэ үөһэттэн хантан эбитэ буолла кырдьаҕастар үс күлүктэрэ биһигин арчылыыр, араҥаччылыыр быһыылаах. Онон бу оруобуна ол иһин мин саамай өҕөммүн кэллим манна туох. Ити ааспытыттан таптал эрэл уонна туох итэҕэл диэн. Ону да араас ааты биэрэллэр буолла туох сыл сылга. Ону бу тоҕо маннык ааттаабыттара буолла диэн Ганяттан ыйыппыппар. Ити Ганя этэрбиттэн кыһаллыбын ийэтин олох ити билэр этим туох да эмиэ ити курдук чаҕылхай баҕа көрбүт. Киһи Ону оттон маннык бу ыйыттахпына бу мустан олорбут идея үөскээн. Олус сөптөөх идея олох билигин. Кырдьык даҕаны ити таптала суох, эрэлэ суох, итэҕэлэ суох киһи, норуот, общество тирэҕэ суох буолар. Вот ону ити аатка аат буолу биһигин били туох дииллэрий анык тардарылар уонна буолна сэргэлли буһа Кыйдахтара, хата кыйдара нуша, ахсыататтан күппүттэ быһыылаах. Дьэ, көһүппүттэ, кыһыппыттар. Та, таҕаһаппакалаа. Та, наахтан үкөпүлаа уллаа кэмэ. Онтон Манна Новое письмо якутской интеллигенции кэпсиэх онтон противостояние онтон үчүгэй Туох, ити өйдүүрбүт туох, билиэн, Кулаковскай суругар 100 сылыгар диэн мана диэн копиятын Людмила Ильясовналыын. Онно наһаа иккиэн улуу дьон буолбуппутуттан дьэ үөрэн-көтөн киһим аана сабан тахсан иһэн буолла тохтоо түннүгүнэн тохсуйма аана диэммит дьигин оһоҕотох мин баар дим. Онон ити улуу дьоннор билэн уйаларыгар кэлэн олорон итинник эмиэ аттара таайтара сарасан аарар. Эрэн уонна бу туһунан этаан да. Надо. Университекка мин сэттэ сыллаах үлэлии кэлэрбэр саха салаатыгар кэлбитим. Саха кафедратыгар сэттэ тоҕус эр киһи мин суолта дьахтарбын. Уонна биһи кафедрабыт саха тылын уонна литературатын кафедра саамай куһаҕан кафедра университет үрдүнэн. Тоҕо диэтэххэ, Хомнук саха тылыгар сыһыан баар этэ, учуутал кэмигэр. Биһигини, биһиги даже туспа улахан син балачча улахан кафедра элбэх оҕолоох оҕолор үөрэнэллэр. Ол гынан баран буоллаҕына онно биһиги даже бэйэбит методическай кабинет оһугатыбыт. Тоҕо диэтэххэ, нуучалары кытта бииргэ, нууча кафедратын кытта бииргэ. Нуучча кафедратын дьоннор оҕолорун салайаллар. Дьиҥинэн буоллаҕына, билигин санаатахпына, наһаа улахан дьоннору кытта бииргэлээбит эбиппин, мин университет үлэҕэ тюрколог, доктор Николай Климович Антоновны мин оннудаҕа киирбитим. Онно Николай Игнатьевич Тишковскай курдук улахан лингвист, ити саха тылын грамматикатын суруйбут дьонно Эрчимэн курдук, Егор Петрович Шестаков Эрчимэн курдук поэт, Баһылай Никитич Бырдьыкааннаах курдук олох ыкса табаарыһым, мин кэлбиттэр наһаа үөрбүтэ, кинини иннин сиэптэрэ үлэлэппитэ. Дьэ саамай киниттэн наар тугу барытын улахан кини уонна миэхэ революция иннинээҕи саха литературатын саамай кутталлаах күрүөтүн миэхэ анньан кэбиһэн баран дьэ гуу гынан үөрбүтүн өйдүүбүн сөп кафедра мунньаҕа мин була саха фольклорун ыытабыт уонна буоллаҕына ол дьэ үс суруйааччы айымньыларын үөрэттэр киһи буолан Ити кими мин эһиэхэ тоҕо санатабын диэн, тоҕо диэтэххэ биһиги омукпут саха омуга үрдээх ыарахан дьылҕалаах омук. Ол гынан баран аҕыйах ахсааннаах эрээри, бэйэтин төрөөбүт тылын, бэйэтин итэҕэлин, бэйэтин күүстээх санаатынан бу үлүгэрдээх киэҥ сири барытын баһылаан бэйэ-бэйэгэ бырасаккан аҕалбыт биһиэхэ анаан суруйбут олоҥхолорун илдьэ кэлэн биһиги дьиҥинэн наһаа аҕыйах ахсааннаах наһаа пассионарнай омукпут. Пассионарнай омук диэн буоллаҕына, ити Андрей Сашевич улуу омук. Улуу омук бары өттүнэн барытынан. Ама да биһиги холобур дьэ киһи бары иһи бары историктар буоллахпыт диэхтэн барынааҕын олоробут, бары үөрэхтээхпит, саха билигин барыта үөрэхтээх. Ол иһин буоллаҕына, төһөлөөх элбэх үөрэх хаттары тулуйан, мин аҥардас ол советскай эрэ кэмҥэ эппэппин, ол иннинээҕи кэмнэр 17 үйэ буолла. Өссө ол иннинээҕи кэмнэр, өссө өссө ол олох иннинээҕи кэмнэр. Биһиги холобур өбүгэлэрбит соҕурууттан үтүрүллэр кэлиилэрэ эмиэ боруос кимээнэ буолбатах. Ол иһин аан бастаан бу саха аймахтан, саха омугуттан орто Ленины булбут саамай бастакы күрүөйэх беженец. Беженец диэте Ол киһи дьэ хайдах киниэхэ өй киирэн килбиэ кэлбитэ. Ити самый бастакы пассионарнай личностьтан саныыбын, мин сыаналыыбын. Итиэннэ буоллаҕына биһиэхэ маннык улахан улуу дьоннор хас үйэ аайы, хас бу кэртэр аайы үүнэн тахсан биһигини үөрэтэн кэлбит буолан сөптө. Ону балары биһигини өссө урут сэбиэскэй кэмҥэ үөҕэллэр этэ. Үөрэҕэ уох бесписьменный якутский народ диэн диэтэхтэ. Дьиҥинэн балларын этиэхпин баҕарабын. Биһиги үөрэҕэ суох умулэрээбит интеллектуальнай өттүнэн, өй-санаа, мэйии сайдыытын өттүнэн ханнык даҕаны элбэх омуктартан биһиги бэйэбитин кыччатына Даже сорох ардыгар киһи бэйэбит төрүт тутулуктаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги курдук элбэх олоҥхолоох, уонна итинник үчүгэйкээн, уус-уран тыллаах, баай тыллаах олоҥхолоох эпостарбын бэйэм билигин барытын наар күүскэ дьарыктанаммын ити олоҥхону олоҥхо шедевр буолуоҕуттан ыла 2005 сылтан ыла элбэх эпостары ааҕар Только тыл баайынан эттэ. Тыл баайынан уонна былыргытынан, уобарастааҕынан иҥнэн, сюжеттара араастарынан биһиги олоҥхобутугар тэҥнэһэр эпос суох. Ити Манас диэн саамай күөлтэн, холобур Манас күөлүн холбоон баран эпос диэн ааттыыллар. Онтон биһиги араас циклларбытын бары холбооммут оннук курдук суор курдук оҥорон таһаарарбыт эбитэ буолла. Мунаастааҕы тутуннардах. Ол гынан баран буоллаҕына биһиэхэ суруллубакка хаалла. Төһөлөөх элбэх холбор олоҥхоһуттар ол биһиги олоҥхолорбутун илдьэ барбыттарын ким билэр. Холобур, табаахырап, Винокуров табаахырап. Это өйдөтөтөр. Кини тоҕуон олоҥхолуурун диэн. Петр Колесов өссө кыһын суруйан турар ааттарын сылдьан биэс олоҥхону билэр. Ол объемун ким да суруйбута биллибэт буоллаҕа диэхтэр. Ол гына дьиҥнээх былыргы олоҥхолор объемнар иһин биир улахан буоллаҕа диэхтэр. Ол иһин буоллаҕына мин этиэхпин баҕарабын биһиги өй-санаа бу мындыр өйдөөх, булугас өйдөөх, примитивнэй өйдөөх. Биһиги наһаа уһулуччу бу сибиир норуоттарыгар мин ол сахалары наһаа өрө тутан диэн иҥин диэн буолбатах, ол националист иҥин диэн буолбатах да просто объективный тугунан холуор биир условия үөскээбит ол Алтай омуга наһаа дириҥ история. Хакас омуга буоллун, Тыва омуга буоллун, чэти татаардар да буоллунар. Биһиги бу мэйиэт түнэн сайдыбыт омук аҕыйах. Ол иһин ити мин бесписьменный омук диэтэхтэринэ кыратык өһөргөннөөбүн даҕаны. Зато кинилэр бу бардын өйдөрүгэр тутун. Итини тутуох диэтэххэ сүрдээх ханар көрүҥэ биир билим даҕаа буолбут умнан түһэр курдаттар. А кинилэр буоллаҕына итини бардын өйдөрүгэр иччэ сылдьыбыт ити хас биирдии олоҥхоһут ушедшие безымянные это сказитель дьоннор. Это улуканнар дьоннор. Режимне улуканнар дьоннор берет. Оны диэбэ курдук хаалдырып. Ол кинилер биир оҕон купитер болбатахтар. Тоқтар олон қожанын батын ол ен тыллар хайттар, миилер хайттар истин. Сахалар тәстер. Сахасытаабата жоқ саха боллаҕына миигин икки тутар. Өттүлэти тахсааччы дьоннор Үчүгэй буолан баран баҕар оннук буолуон сөп. Баҕар оннук буолуон сөп. Ол иһин буолан дьиҥин бу тиҥхатык адьыйа көрсүнээччи. Мин буоллаҕына дьэ үгэс кэмҥэ муннукка таһарып диэбин. Туох харабатта биһиги үгэс кэмтэн барыта. Араас үөрэ туораа. Биһиги туттуохтаах үгэстэрбитин хаалбыттар. Үрдүбүт. Ол иһин буоллаҕына ити дьэ цифровойга биһи көрөммүт, оҕолорбутун барытын манна киллэрэммит, бу манна киллэрэммит, ити оҕолорбут кинигэни аахпат буоллубут. Оҕолор буоллаҕына бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан тыаҕа сатаан саҥарбат буолбуттар. Дьэ биһиги ол IT цифровой туох киирдэҕинэ биһиги олох мэлийэбит. Ол иһин буоллаҕына бу төрөппүттэр, учууталлар туох баар саха киһитэ барыта хайаахсыбыт өйдөрүн-санааларын сайыннарыытын ону биһиги үгэс быһыытынан хаалыахтаах. Ол суну Первомафаркович тиийэ эмиэ туора национализм туох күөдүйээр гынна диye. Эмиэ болна чорбоҥнаһан эрэллэр диye. Өйдүүм батта, Ону болна ол Старокалюжский переулок диэн сиргэ киирэ көргө мус маан баттахтаах, уоттаах харахтаах армян ааспыт. Еврейдэр быһыылаах, армяннар еврейдэр быһыылаах. Ол өрө көрө түстэ миигин уонна. Бэҕэһээ эрэ кэпсэппит киһи курдук. А молодой человек, пройдите. Онто хуругу биэрдим. Алдьархай курдук аахта уһун баайда. Онто мин диэки өрө көрөн баран, мы не дадим топтать святые имена. Бүттэ. Мы не дадим топтать святые имена. Ол курдук не дали, онон буолна эмиэ барбыта. Бу билигин мин буолна урбаан эмиэ аҕыйах тылы бу кинигэ туһунан манна Саҥа туох боҕото баар, саҥа дааннай боҕото баар. Ону дьиэ истиэхпит. Баҕалыста кыра тохтуубут. Манна кыттааччы дьоммут бырааргын тыллар үлэлэринэ. Бу саха интеллигенциятыгар саҥа сорттуунан бэйэтин санаатын Изабелла Александровна диэҕэ. Улахан тэрээһиҥҥэ сылдьар, онон баҕалыста Изабелла Александровна. Авсентий Егорович Мординов аатынан лицей дириэктэрэ, ийэтон бэккэ билсэҕит, алтыһаҕыт, уонна биһиэхэ онно Тааттаҕа да үлэлээбитэ, кыраайы үөрэтээччи, педагогическай наука кандидатын бары билэбит дьараһастан. Үтүө күнүнэн, Үтүө күнүнэн ытык мааны ыалдьыттар, үтүө күнүнэн күндү дьоммут сэргэбит. Бырастыы гына дьэ түстүм быһыылаах ол гынан баран биһиэхэ билигин эмиэ биир кыһалҕа Арсентий Егорович Мординов аатынан Мординовскай ааҕыылар буола тураллар. Университет бөлүһүөктэрэ бөҕө кэлэ сылдьаллар, АГИТИ социологтара бааллар. Инньэ билигин бу тэрээһиммит түмүктэниэхтээх. Мин буоллаан ити бастакы иккис интеллигенция сурукка санаабын этиэхпин баҕарабын. Биир тылынан түргэн баҕайытык этиэххэ сөп. Бу Андрей Хамсатер холобура эппиттэргэр эппиттэрин иһиттигит. Бу холобура ыйыталлар тоҕо маннык суруйсууллар диэн ону буоллаҕына биир тылынан диэххэ сөп. Эмиэ биир кыһалҕалаах кэмҥэ кэллибит. Биһиги оттон оскуола үлэһиттэрэ бары көрөбүт. Оҕолорбут оскуолаҕа киирэр оҕолорбут аҕа бырыаннара нууччалыы тыллаах буолар кэлэр буолаллар. Олох нууччалыы чот даҕаны диэн билбэт ийэттэн аҕаттан сахалыы чот да диэн билбэт нуучча оҕото иитиллэн таххара дьэ муода уопсайынан көрүүлэри көрөбүт. Инньэ гынан биһиэхэ биһиги холобура ол Арсентий Егорович Мординов ааҕыыларын быйыл оттон 12 сыла диибит, ол гынан баран кини 95 сыллаахха төрүттэммит, онтон 5 сыл буола-буола буолбут, бастакы уон сылыгар, онтон иккис сылыгар икки сыл буола-буола буолбут, онтон аны билигин бу 30 сылыгар төрдүс сыла сылбыт, сыл аайы буолар. Ити барыта кыһалҕаттан. Ол бу төрөөбүт тылбыт, төрүт сирбит дьэ ыччаттарбыт тустарыгар кыһалҕа улаатар илиитин бэлиэтинэн ити итини көрөбүт. Уонна буоллаҕына бүгүн олох атын үйэ кэллэ диибит. Бүгүн биһиги төрүт саталбыт биир да суох, сүүрү суох, тирии митэргиһи суох. Биһи бүгүн тыл ол ата, тылбыт ол ата ону кытта барыта сүтэн иһэр, ону барытын билэбит. Ол иһин биһи бүгүн чахчы эһиги бу манна этэргит курдук, кинигэҕэ этэргит курдук культура кэмэ кэллэ, культура үйэтэ кэллэ. Дьэ ол кэмҥэ биһиги хайдах ол аата бары дьэ ол ол культураҕа киирэммит оҕобутун аны ол культуранан тыллаах оҥоробут уонна чахчы саха оҥоробут диэн интэриэһинэй дьикти тоҕусайынан туохтар тураллар ыйытыылар тураллар уонна онно киһи тонно хоруйу дэбигис этэр кыаҕа суох кэмэ кэллэ диэн. Ону мин оттон бу холобура бу урук ити бэйэлэрэ миэттилэр бастакы сурук суругу кытта киһи тэҥнээбэтэҕинэ уонна хайдах туох барыта тэҥнэбилгэ биллэр. Ону буолан мин билигин эһиэхэ бу бастакы суругу кытта уонна доктор социологических наук Ирина Подольницына диэн Алексей билигин кэллэ ТСУ-га үлэлээбитэ профессор үлэтин кытта билигин кып-кылгастык кэмнээн итиннэ көрдөрүөҕүм. Ол биһиги туохпут оттон сурук бу суруктар тоҕо суруллаллара бу таблицаҕа көстүөҕэ ити көстүөҕэ. Кини буоллаҕына бастак холобура бу уопсайынан социуму уопсастыбаны түөрт этапка араарбыт эбит социальное устройство якутского социума диэн Уонна ол арааран баран кини онно араҥаларынан, бу социум араҥаларынан үллэттиир. Холобура, бу дьэ интеллигенция, бу рабочай класс, бу куорат олохтоохторо, тыа олохтоохторо, дьэ бу төһө хайдах биһиги чахчы бу хайа диэки хамсаан иһэрбитин социологтар чинчийиилэринэн бу ааҕан суоттаан таһаарбыт дьэ таблицаларын мин эһиэхэ көрдөрөбүн. Көрүн баһаалыста. Холобура, онно манна бастакы сурук бу социумҥа хайдах дьайбыта наһаа үчүгэйдик көстөр. Ол ата буоллаҕына бүгүн бу сурук суруллан баран биһиэхэ ханнык эйгэҕэ уонна кимиэхэ дьайыахтааҕа дьэ ыйытыы. Ол ата буоллаҕына биһиги бу хайдах хамсаныахтаахпытын онтон эмиэ көрүөхтээхпит көрүөхпүтүн сөп буолуо дии саныыбын. Дьэ көрүҥэр холобура бу революция иннинээҕи бастакы этапка көрөбүт. Биһиэхэ олох төрүт дьарыгынан дьарыктанааччы аһоон бырыһыан киһи олорор диэн. Онтон 4-5 бырыһыан тойон диир. 0,6 дьэһээтэй атыыһыт баар диир. Дьэ бу чахчы ааттаах уоллаах дьоннорбут диир, то билэбит оччотооҕу атыыһыттары революция иннигэр кимнээх буолбуттарын онтон биһиги саха дьоно аҕыйахпыт быһыытынан то билэбит. Биир бырыһыаҥҥа тиийбэттэр эбит. Уонна оттон араас чыыннар, военнайдар, игиннэр бааллар диир. Уонна дьэ бу 10% уонна 15% диэн ити аллараа баар диир, көрөҕүт диир. Куоракка олорор араҥа диир. Уонна дьэ 1% бу бочуоттаах дьоннорбут диир. Ону мин ити ускоптаах бэйэм ити арааһата бу киһи олоҥхоһуттарбытын, ойууттарбытын этэр иһин буолуон сөптөөх диэмин. Ити 1%-ҥа диэн. Диэн. Ол аата буоллаҕына дьэ бу, бу революция иннигэр бу бастакы интеллигенция сурук суруллан, кимиэхэ суруллубутуй? Эптэ көрүҥ, кимиэхэ сурулларый? Ханна баалларый манна интеллигенция диэн? Ахсааннара да уох, көрдөхпүнэ, түөрт биэс сылый бырыһыан тойон баар диэн, уонна 10-15 бырыһыан бу куоракка олорооччу баар диэн. Дьэ кини ол иһин бу суругу суруйар, адьас аҕыйахтар буоллаҕа дии бастакы көлүөнэ үөрэхтээхтэр. Ол суруйар, онтон салгыы иккис этапта ол сурук хайдах хайдах дьайбыта, ханнык араҥалар тахсан кэлбиттэрин бу иккис этап көрдөрөр. Баһылыстаҕыттара. Дьэ бу иккис этап көрөр. Көрүҥ революция кэннэ кэлэр. Революция кэннэ бу аҕыһын бырыһыан сүөһү көрөөччүбүт, бу төрүт дьарыгынан дьарыктанааччыбыт түөрт бырыһыан буолан хаалар. Уонна буоллаҕына түөрт бырыһыан рабочай класс үөскүүр, уонна 19 бырыһыан интеллигенция тахсан кэлэр диэн. Дьэ ити бу 10 уонна 15 ити куорат ата бу ити ити итинни быһаарар. Бу түөрт бырыһыан рабочай класс үөскэттэ диир. Ити буоллаҕына били промышленность иин үөскээн кэлэн барда быраастар ииннэр үөрэхтээх дьоннор учууталлар ииннэр тахсан бардылар диир. Дьэ ол аата көрүҥ, доҕоттор, бу Өксөкүлээх суруга биһиэхэ 59 бырыһыан киһини иитэн таһаарда. Түөрт бырыһыан ити рабочай кылаас тахсан кэллэ. Уонна 19 бырыһыан ити интеллигенция үөскээн кэллэ. Уонна бу оттон советскай элита ити партиялаахтар иһиннэр кэллилэр баар буоллулар диир. Ол онтугата ити аллараа ол биир бырыһыаммыт ити биир элита буолан үөскээн кэллэ диир. Онон бу холобура бастакы сурук чахчы дьайыыта бу социологтар үөрэтиилэригэр манна көстөр эбит диэн киһи көрүөн сөп. Онтон туран буоллаҕына, оттон бу билиҥҥи туох кутурда тиийиэхпит иннигэр мин холобура бу туох оччотугар буоллаҕына бу туох диэн сурук аата кини буоллаҕына письмо якутской интеллигенции диэн ааттыыр Өксөкүлээх Өлөксөй ол гынан баран иһигэр буолар к якутской интеллигенции диир чахчы чопчу ханнык араҥаҕа суруйбутун кини бэлиэтиир онтон билигин бу иккис сурук биһиэхэ холобура письмо якутской интеллигенции новое письмо якутской интеллигенции диэн ол гынан баран иһигэр иһигэр этэллэр письмо якутской интеллигенции народу диэн Дьэ, оччотугар буоллаҕына биһи манна үһүс уонна төрдүс туохха тиийэн кэлэбит. Үһүс этабы арыйдыбыт уонна буоллаҕына төрдүс этапка көрүҥ манна көрүҥ бу аҕыс тоҕуонус сылларга диир ити перестройка кэмигэр Федор рабочий бырыһыан рабочий класспыт ити хаалбыт интеллигенциябыт элбээн кэллэ 30% интеллигенция таҕыста диир Уонна 7% полупредприниматели диэти аһаҥа предпринимательство үөскүүр диир. Ол иһин буоллаан эти холобура биһи учууталлыы учууталлыы атыыһыттыыбыт, ким эрэ үлэлии үлэлии таксистыыр, иин диэбит курдук дьаллар полупредприниматели диэн олор дьаллар. Итинник араҥа тахсан кэллэ диир. Уонна буоллаана бу 23% дьэ маргиналы диир. Итиннэ буоллаана кини олох били постоянный дохода суох дьоннор. Үп-харчы, хамнас иһин суох буолуута, короче, күүскэ охсор дии. Биһиги холобура улахан сельхозтехникабыт эстиитэ, холобура эр дьоммут барыта үлэһитэ суох хаалыыта, холобура бу маргиналларга киирсэллэр. Быстах кэмҥэ ону-маны ити үлэлэһэр турукка киирэн хаалаллар. Ол онтуолар эти сүргөйүс бырыана киирэллэр. Дьэ оттон төрдүс этапка, ити аата, дьэ төрдүс этапка киирдибит. Бу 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 буолана перестройка кэннэ. Биир бырыһыан дьэ тирэхтээх атыыһыттар таҕыстылар диир. Чахчы атыыһыттар таҕыстылар, оннооҕор биһиэхэ Тааттаҕа бааллар, чахчы кыалартыбыт, итини мен биһиги кэтээн көрөн олоробут. Уонна 20% адьас дьэ мин чахчы үчүгэйдик олорор олоробун диир экономическэй бөлөх баар буолла диир кини. Оттон кыахтаахпын, олох оттон ханна баҕарар олорор кыахтаахпын, үптээхпин, хаччылаахпын диир буоллаҕа диэбит да. Онтон дьэ 59% традиционнай бу служащайдар, рабочайдар баар буоллулар дии, бу былаана оту биһи быһылаах дианыыбыз. Бу былаана родом мы из СССР диэбит курдук. Просто онтурбутун сөппүтүн аҕала-аҕалабыт дьэ хаалтыспытын баана-баана хаамыталаһаммыт араал тобу бу биһи быһылаах. Бу бион тоҕус быһылаах биһи дьабыт. Уонна буоллан хүлбэ быһылаах бу социальный маргиналлар диир, бу үлэтэ уохтар уже үөскээтилэр диир. Безработица 13 бырыһыан. 13 бырыһыан хаалла диэтэ. Уонна буолан аҕы уон бырыһыан киһи индустриальный обраһынан олорооччу дьоннор баар буоллулар диэтэ. Бу аата буолан оттон биһи бути ол родом мы из СССР буолларбыт септе. Хайдах бүгүн олохтон хаалсымаарыбыт ол этэргэ дылы тэбистэн ону маны гынсыбыта ыччата хааларымаары да Хаалларымаары туоҕу кытта кэм ирдэбилин кытта били ким мандар этэрин кытта кэм тыла диэн баар дии ол ону бу кытта олох тэбистэн этэ барсан иһэр дьоннор быһылаахпыт диэн һэ иккирдик онно буоллаана дьоччоҕуна хаҥа урук саҥа саҥа сурук Саха, саха интеллигенциятын саҥа суруга. Дьэ бу төрдүс этаптыкын. Ханнык бырыһыаҥҥа бүгүн холобура суох. Эппэт интеллигенция не буох диэтэ. Нету. Уже көстүбэттик көрүп уоппут уоппут. Чоҕуна буоллаанда бу саха интеллигенциятын саҥа суруга ананарый? Уонна бэһис этап үөскүүрүгэр ол аата дьэ кимнээх мантан тахсан кэлиэхтээхтэрий диэн ити ыйытыы үөскүүр. Ыйытыы үөскүүр. Ити сурук аатыттан холобура итинник таһаардахпытына итинник онтон аны буоллаҕына ылан көрдөххө холобура бу бастакы урук оттон суруйааччы диэн үөрэхтээх буолла дии үөрэхтээх киһи атыыһыты кытта уруйаллар. Оттон бүгүн буоллаҕына ааптардар историк, культура үлэһитэ, наука үлэһитэ, суруйааччы уонна практик бүгүҥҥү халайааччы буоллаҕа дии. Атыыһыт тоҕо уоҕуй диэмиэхэ эмиэ аны иккис ыйытыы үөскүүрэ. Тоҕо диэтэххинэ, атыыһыт диэн былыр-былыргыттан норуот хараҕа. Олох кыраҕы харахтаах кинилэр дьаҥа. Ханна туох уларыйыы буола турарын көрөөччү, ону билэн-көрөн аҕалан бу киллэрээччи да бүгүн биһиэхэ туох таҥас саппы ас наада буолбутун аҕалан аһатар уонна таҥыннарар онно оннук буола турар диэн билээччи көрөөччү атыыһыттар буолаллар. Ол иһин ити миэхэ ити иккис ыйытыы үөскээн кэлэр. Тоҕо атыыһыт суоҕуй диэн. Аны буоллаҕына, ити бу кини буоллар суруйбут Өксөкүлээх олох чахчы тыл хачыгаакка олорон суруйбутун Хачыгаакка уруйдум диэбит, 12 сыллаахха ыам ыйыгар диэбит. Бу былааны кини ол Семен Петровичка ол гаражтарга тиийэн олороро атыыһыт ол билиитин-көрүүтүн билэн эбинэрэ эбиммитэ элбэх буоллаҕа дии. Ол онон кини олорон олох чопчу мин манна олорон суруйдум диэн суруйбут. Биһиги дьоммут тоҕо Дьокуускай диэрэтигит? Дьокуускай город диэхтээх этигит. Город Якутск диэхтээх этигит. Баҕар оттон Петр Егорович куруллубута буолуо. Инник диэн ото тимээлээх ити туохтан этим. Онтон аны маннык тутулга киирэбит. Бу бастакы сурукка буоллаҕына икки сүрүн главный теория диир уонна практика диир. Теориятын чопчу икки кыһалҕалаах, просто атын омуктар кэллилэр диир. Аха. Уонна буоллаҕына туох диир? Иккис кыһалҕата? Туох диир этэй? Бастакы Дьэ бу атын омуктар кэллилэр диир бастакы кыһалҕата. Кэлэннэр биһигини олох симэлитэр буоллулар диэн кини кыһалыйар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги онно бэлэм буолуохтаахпыт диэн кини туох баар дьэ ол туга иккис главата биһиэхэ буолту үөрэҕэ уох дьоҥҥо оччотооҕуга ол үөрэхтээх киһи суох барытын олох бары өттүттэн көрөн аахпыт суоттаабыт эһиги маннык хамсаннаххытына бачча харчы оннук тыыннаххытына бачча харчы оччоҕуна маннык буолар диэбит. Онон дьэ биир бырыһыан ол этэргэ дылы биир бырыһыан чахчы атыыһыт тахсан кэлбит уонна этэргэ дылы рабочай класстар да баар буолбуттар диэххэ сөп. Оттон билиҥҥи иккис сурук 12 параграфтаах. Онтон араата эмиэ сүрдээх мөккүөрдээх буолбута дииллэр. Толкуйдаабыттара буолуо. Оттон Иван Игнатьевич олох буочара биллэр. Мин бу кылаанньыгым буолан кинини туох ордоҕуттан билэбин. Инньэ кини суруйбута лаппа биллэр, олох оттон көрүүтэ дириҥэ, бу аан дойдуну бүтүннүүтүн көрөн уһуйбута баар. Улунан баран бу 12-ни аҕалан 12 сыыппараны туруорбуттара, 12 параграфтаабыттара. Оттон ити хассыннаан итэҕэл күнэ буолар диэнтэн саҕалаатылар. Тоҕо эрэ итэҕэлгэ итэҕэл күнэ буолар дииллэр. Онон анараататта итэҕэлгэ сыһыаннаах буолуохтаах дианыыбын. Бу кэпсэтии эмиэ ол онно саҕаланыыта буолуохтаах дианыыбын. Тоҕо диэтэххинэ, хасын итэҕэл бүгүн үөрэх диэбэппит. Барыта биир. Ити оскуола уопсайынан былыр-былыргыттан бу тэриллэн кэлиитэ, холобура, бу туох диэн, кинилэр во-первых, оттон военнай да өттүнэн баар буолуохтаах диэн, иккис өттүнэн уопсайынан бу итэҕэл өттүгэр киллэрииттэн сылтаан бу маннык оскуолалар уопсайынан оскуолалар тэриллэн барбыттара. Уопсайынан үөрэх диэн эһиги бу холобура химия, математика дуу ол физика диэн науканан көрүү буолбатах. Үөрэх диэн бу итэҕэлгэ үөрэтии уопсайынан. Олох сокуонун, бу айылҕа сокуонун барытын бу сыыппараҕа, бу сокуоҥҥа, бу формулаҕа, бу туохха түһэрэн ол ону дьиҥинэн көрүү бэрдэ. Ону буоллаан оттон сыыйа хайдах эрэ биһиэнэ олох атыннык билигин ити хайысхаланар. Биһиги ол формулабытын да үчүгэйдик өйдөөбөппүт, ото айылҕаттан тэйэн эрэр дьон Этэргэ ол формуланы да кырдьык ылынаргыт ыарахан буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына холобура бүгүн бу иккис саҥа сурук суруллуута кырдьык тоҕоостоох диибин мин. Наадалаах кэмигэр суруллар диибин. Суруллар диибин. Уонна оттон бу ол этэргэ дылы кинилэр культура үйэтэ кэллэ дииллэр, культураҕа культура сайдыахтаах дииллэр. Ол аата син биир итэҕэлбитигэр сылдьабыт. Онон буоллаҕына оттон бу туох өксөкүлээх туга суруга даҕаны холобура бу билиҥҥи да сурук сыала-соруга дьиҥинэн биир мин көрөбүн. Сөп? Итигирдик онтон туран буоллаҕына тугун ылабын. Чэ, манна элбэх уруйбуккун хайаабаппын, түргэн түргэнник аастым. Туох диэни холобура бу туох диэни диэхпин баҕарабын. Түмүккэ. То уопсай сыала-соруга холобура бу уопсайынан саха буолуу диэн. Саха буолуу уонна ол соругун ситиһиэхтээхпит диэн буоллаҕа дии. Ол инниттэн буоллаҕына биһиги холобура бу Тааттаҕа культурнай образовательный кластер диэн тэрийбиппит. 2014 сыллаахха. 15 сылтан күүскэ үлэҕэ киирбитэ. Ол аата буолан туманна наһаа үчүгэйдик сурулла сылдьар. Это наш шанс диэн. Олох шанс диэн урулар. Это бу баал манна баар анал параграф баар. Бу биһи кластербыт параграфтаах манна. Это наш шанс диэн. Итини адьас үчүгэйдик оттон ырытыахха наада, өйдүөххэ наада диэхлиибин. Аха, итини үөрэтиэххэ наада. Холобура, туох диэн. Онтон буоллаҕына ити тэтинэ тэҥиэ барбаппын, түмүктүүбүн уһаатаха гынным. Туох диэн. Чэ бу истиигэ холобура кыратык тохтоотоххо. Истиигэ тохтоотоххо. Мин кылаанньым ити истибэт буолан, уопсайынан литература туһунан үөрэммит буолан, тыла-өһө холобура олох литературнай уонна аан дойдуга билэн сылдьар буолан этэргэ дылы омук да тыла, нуучча да тыла тыла киирбитэ үгүс буоллаҕа дии. Онто Өксөкүлээх киэнэ буоллаҕына кини наһаа үчүгэйдик холобура маннык дии. Кавычкалыыр уонна өтөөхи скобкайыгар буолу сокуон нууччалыыр уонна буоллаҕына онтуотун кавычка иһигэр сахалыы манныгы мин нууччалаатым диэн суруйан биэрэр Онтон бу иккис сурук буолана биһиэхэ уратыта буоллаҕына ити бэйэлэрэ эмиэ билигин этэн ааспыттара. Холобур маннык диэни киһи харҕар быраҕыллар. Якутская культура, якутский язык, якутское общество диэн итинник элбэх. Ол ата буоллаҕына, оттон туох диэхпиний, отон маннык норуот иһигэр буолбатах кинилэр Ити ити анаата хас диэхпиний ол мин көрөбүн чэ бастакы бырыан тирэхтээх атыыттар биһиги испэкки 20% үчүгэйдик олоробун диир экономическэй бөлөххө араататтан киирсэргит буолуо дии саныыбын э Оччоҕуна буоллаҕына эһиги 20%-тан тураҥҥыт биэхэ биэхэ бион тоҕус бырыһыаҥҥа итинник этэҕит дуу эбэтэр буоллаҕына эһиги манна ханна бааргытый хантан маннык холобура этиллэрий Ол иһин буолла кылааһым маннык наар кэтээн көрөр. Аха, били олох уонна уонна этэр, аа дьэ бу кыыс маннык буолуоҕа, ити кыыс оннук буолуоҕа, ити уолга ойох тахсыаҕа, маннык гыныа дии олох барыта маннык былыр былыргы оскуолаҕа дьааттан барыта маннык этэр туохтаах этэ. Ити кини стиль чоҕунан диир Олох маннык тастан ол эрэн эрэ бутук ол якутский язык, якутский народ, дьэ бутук ыраахтан бутук көрөр. Туга итинниктээх аха. Сен уонна манна биир өссө ураты баар. Холобура өксөкүлээх буола маннык дии. Нужно, нужны, нужен диэн адьас наһаа элбэхтик туттар. Олох онтон буоллаҕына бу сурукка мы обязаны, мир обязан, Россия обязана диэн. Короче, маннык должествование. Итэҕэл эмиэ итэҕэлгэ тиийэрэ биллэн Бу ханнык итэҕэл итэҕэлэтэ ага Мы должны диэн ханнык Кытайдар Они обязаны. Мы обязаны, мир обязан, Россия обязана диэн. Бу иккис сурукпутугар итинник тылдар холобура ити элбэхтэр. Ити истиигэ холобура итинниктэри бэлиэтии көрөр. Онон буолан оттон мин түмүккэ. сурук суруллуохтаах кэмигэр суруллар диибин. Уонна чахчы ити 5 мөлүйүөн бу 5 ыраахтар буолбатах 5 мөлүйүөн киһи манна кыттыспыта диир ырыппыт киһи элбэх буолуон сөп. Уонна өссө даҕаны оттон ырытааччы элбиэхтээх диэн Уонна ити ол биһи шанспытын эттэ. Шанспытын тутан хааламмыт, эмиэ ол параграфпытын адьас күүскэ ырытаммыт, хайдах ханан тахсан кэлэрбитин биһиги билигин бу манан оттон торумнуохтаахпыт диэн Онон бу наадалаах кэмигэр тахсыбыт сурук бүгүн биһигини барыбытын түмүөхтээх, барыбытын түмэн бары бииргэ бу туһугар, норуоппут туһугар оттон үлэлииргэ ыҥырар сурук тахсыбыт диэн этэбин. Онон эһиэхэ автордарга Ыйытыы улатын туруорда ити итинник ыйытыылары истээрибит биһиги бу дьиҥинэн кэлэн олоробут ити группка уонна ити эн кумааҕын бэчээттэммитэ да Третье письмо буолаары. Бэйэм бэчээттээбитим гынан баран бу манна онтойбун бүгүн аахтахпына буоллаҕына хайда эрэ бүгүҥҥү өйүм эмиэ атын курдук. Биэриэхпин баҕарбат курдук. Суругунан киллэриҥ эмиэ. Бу сурукка орунна диэбиттэригэр. Туохтаах диэн, этиигини киллэриҥ диэн. Манна ручка кумааҕы баар уруктаргытын ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Изабелла Александровна махтал куруук буоларын курдук биһиэхэ дьэ сиһилии ырытан бу кылаас хобордооххо ууран биэрдэ. Кини халапааһы дьэн биһиги бу тэрээһиннэрбитин, биһирэмнэрбитин куруук аҕалыыр уоннаттан бу ырытар, анаарар бэйэтэ эмиэ туһунан толкуйдаах киһи диэн биһи сыаналыыбыт, библиотекалар уонна махтанабыт. Дьэ, Иван Игнатьевичка алгыы. Изабелла пика ишка Ыыталарга маннык этимата. Оттон киви таныгар паһарынан кимиэхэ кимнээх кимиэхэ анаан туоллубуттара, ону өйдөөн көрбөтөх быһыылаах. Нөҕөххө анаан интеллигенция мустан куйбуттар. Оҕо эйэҕэ барытыгар интеллигенция Ыккыкына интеллигенция ууппута. Утутаалар телефоҕуна дьонно интеллигенция Оттон билигин нөҕөр бүтүннэ Онуоха интеллигенция билигин үрдүгэр ылыллыбыт. Норуотун таһыгар ыраҕы ыарда норуота хайдах сылдьарын туһунан аныа киһи барыта үлэтиттэн, ааһыттан, туһунаттан сатылаһар интеллигенция. Абылатыттан иннэ интеллигенция, Михаил Ефимович Николаев иннэ интеллигент, Айар Костя интеллигент, покабай интеллигент. Манна поступать покабай интеллигент. Ата атыһыкка тастаҕынан илэбэлэ тапсалар. Алаата пырдьаасыата. Ыккыкылаах хорука пырдьаасаах иттэн олес паалаата. Атыһыктар энэн ати эйгэр хайдахтахтан наһа күскэ туһалсаната. Ол кэмэллэкэллэр. Ол кэнэмэ атыһыктарга ыһаммыт убай билигин таранаттака убайнаттака ыһаммыт нөрөккө өссө олохуйар. Үчүгэйдик таккаһына таһыналаабатта, хайдаҕа тиэстэ ортоталлар. Ол эмиэ баар. Иван Игнатьевич, Кэрэн интеллигенция быһаарсыы үөрэхтээх Элита диэки элитаҕа кимтиллэрэҕиний? Мин эппиэттиэм эйиэхэ. Элита диэн элита диэн маннык передачалаахпын диэн. Онно эл диэн ити Народ, государство, дойду диэн. Онтон ии диэн обот диэн, иилээх саҕалаах. Онтон иитэ диэн буолар, эл иитэ. Ол эл иитэ дьоннор. Ол аата государство уонна народ уонна дойду, дойдуну иилиир саҕалыыр, ол ону бочканы ытар курдук обот диэн баар бот, ол ии. Оннук диэн өйдүүм мин. Оннук передача оннук. Дьэ, кэпсиэхтэ. Дьэ, тохтоорум. Туох. Иккис кинигэни туга устук буолла аҕыйах тылны этэн аһарабыт, онтон Игорь Игнатьевич оттон кэпсэтиэхпит, оттон кэпсэтимээн, биһи манна араатардаан кэпсэтимээн. Кинигэбин, кыһа кинигэбин үс этим билээбит кэллим. Манна үс чака киһи баар быһыылаах. Баатака түбэһиэхтибэт таксиаҕа. Манна айтатан акатыскалабынан Окономаккалаабына кыаҕай пашатын туһунан ушутанам. Уонна үс окком үс халаайахталаaba. Уонна окком хыкыртаба бааллаппа. Күнүгэ тахсыбатыгар пашатын үлэтигэр тохтоко тахсаһы убайынан олус үчүгэйгэ көтүпүттаба сөбүлээбиттаба. Таалаҕан барбатын көрөн ааҕа-ааҕа олус махтаналлара. Онтон харчылыга альбай тахсыһы альбайбын кытага били получальность суох быһыылаах. Онно этэллэр били все, что делается лучшему диэн нуучча өлбөтүк түһэн хаалана баар. Ол курдук мин ийэм биир сарсыарда ойон туран бу киин улуустарга көһүөххэ диэн үчүгэй баайдык Бүлүүчээн диэн Сунтаар түгэҕэр турар Кытаһыттан үтүллүү көһөн кэлбит. Онно интэриэһинэйэ Уус Алдаҥҥа, Чурапчыга олорон, үлэлээн бараннар бу Таатта иһиэкэлэрин олохсуйбуттара. Инньэ гынан биһиги бу Баанньабыт Тааттаҕа үөрэммитэ уонна биһиги бары онно билэҕит Иосиф Игнатьевич Бүлбэттэн тахсар бу Тааттаҕа үлэлээбитэ. Ирина Игнатьевна үөрэҕин кэриэҕиттэн бу аамай үлэлиир бастыҥ Таатта ыччатын иитиигэ, үөрэтиигэ батаарбыта. Онон биһиги били дьиҥнээх төрүт дойдубут Сунтаар гынан баран биһигини холобур Дьокуускайга үгүс дьон Таатталар диэн ааттыыллар. Онтон биһиги диэн туттабыт. Уонна мин саныыбын бу Иван Игнатьевич сатаан хаҥарбат, куһаҕаннык хаҥарар уонна истибэт киһи Бу тахсыытыгар бу дьоммут Таатта көһөн кэлиилэрэ наһаа улахан суолталаах быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ Таатта курдук ытык сиргэ кэлэн кини маннык улуу дьон алгын тыыммыт алгыннарынан тыынар бу бүгүн этэллэрин истэн бараммын уонна уруккаттан даҕаны куоракка элбэх киһи Дьокуускайга Таатта дьонун дьонун тыла уонна атын Ол холобур кинилэр тылларын сүбэтин өйдөрүн санааларын кини оскуола аҕаттан иҥэринэн уонна олор учууталларыгар үөрэнэн Михан уникальный случай. Бу тыллаах киһи саха бастакы президенин советнига, помощнига буолан үлэлээһинэ уонна бу кэнники уһун кэмҥэ Москваҕа туох Россия президенин аппаратыгар аналитигынан үлэлиирэ. Россияҕа даҕаны аҕыйах киһи буолла диэн. Онон бу оттон кини биир өттүнэн бу олоҕор итинник охсууну ылбыта, оҕо эрдэҕиттэн элбэх тугу бу тургутууну ааспыта. Кини дьылҕатыгар үчүгэй өттүнэн охсуу буолуохтаах уонна төрүүр олох ураты оҕо этэ. Холобур, түөрт саастааҕар кини ититтэн баран истибэт буолбута уонна бастаан кыратык истэр гынан баран кыра-кыралаан улам олох истибэт буолан хаалбыт. Онно түөрт саастааҕар оттон урукку ыалларга таракаан игин баар дуо? Аны туумбанар диэн көрдө, онно эрэ таракааннар үүрэлэстилэр. Ону ханнык баҕарар оҕо убаай, бу таракаан тоҕо баар диэтэ. Ону буолла кини эттэ убаай, аатахса биллибэт таракаан армията тоҕо ааҥнаан таҕыста. Ол аата буоллаҕына бу кини били аҕата биллэр фольклорист этэ республикаҕа уонна кини үтүллэлэрэ элбэх кинигэ тахсыбыттара. Иннинэн били оҕотун иитиитигэр наада оннук укпута. Ол иһин бу таракааннар кини хараҕар бу былыргы түүр аттаах илиитин курдук көстөр. Онтон Уус Алдаҥҥа бастаан көһөн кэлбиппит. Онно Бороҕонтон Курбуһах диэн сиргэ таһаараары били Кутуһахтан суоппар тиийэн кэлбитэ. Дьөгүөрүскэ диэн миэтэрэ тоҕуһунчалаах, 120 киилэлээх дьиҥнээх били номоххо сылдьар бухатыырдара. Ону көрө буолла. Көрө-көрө куттанар, халлар, ыраахтан көрөр, онтон ол аҕан иһин истэр этэ. Миэхэ этэр, убайым ханна кэлбиккин билэҕин дуо диэн. Онуоха мин Уус Алдаҥҥа диибин. Ону Уо, эн Уус Алдаҥ эрэ буолбатах, Майаҕатта Бэрт Хара дойдутугар кэлэн тураҕын. Ити киһи Майаҕатта Бэрт Хара сиэнэ быһыылаах. Майаҕатта Бэрт Хара тыһыынча тоҥуһу кыайар этэ, ити киһи 100 тоҥуһу кыайара буолар. Тоҕо тоҥуһунан кэмэйдээбитин билбэппин. Олоҕо барыта итинник уобарастарынан көрөр. Уонна манна Били сэттис кылааска үөрэнэ киирбитэ туохтан Дьохсоҕонтон. Онно Анна Васильевна Анна Петровна Васильева класстабыт, ону олор үүнэн кэллилэр диир, ону дьэ бу истибэт оҕо кэлбит диэннэр балкон соппуттар аххан диир. Ону Анна Петровна дьэ соһуйдум диир, ону дьэ киирбитим өйдөөх баҕайы харахтаах оҕо олорор диир. Ону Хайдах гынаммын оҕону үөрэтэбин диэн дэлби хаараҥнаатым. Ол иһин буоллаҕына тоҕо аккырыыкка арай суумкабынан ыбытым аккырыыкка сылдьар. Ол аккырыыкканы биэрэн бараммын Ваня манна сочинениета уруйдуйан туттаран кэбистим. Уонна уруокпун ыытабын, арай уолум уруйар да уруйар диир. Ама ити туох аттаах уруйар баҕайы ити биир аттаах аккырыыккаттан диэн бэйэм бэккиһээн көрдүм диир. Онтон арайан көрбүтүм дьэ уруйбут ээ, суох суруобай диир. Ол иһин буоллаҕына оҕолору били туохтаан оҕолору чуумпурдан бараммын ол кини сочинениетын аахтым. Дьэ оҕолор алдьархай соһуйдулар уонна онтон ыла кинини олох киэн туттар буоллулар уонна биһиги да билэбит, били истибэт тоҕо туора иһиргэ хаҥа кэлбит киһи баҕар били туора атаҕастаныа иһин диэн ол иһин баллаан ити кыргыттар уолаттар ол бу бырааһынньык эҥин кэнниттэн бары дьиэтигэр атааран биэрэллэр. Ол иһин кини кыратык кэлгэ даҕаны уһуйарыгар наар мой родной ытык диэн уһуйар этэ. Онон бу Таатта иһиттэн элбэҕи иҥэриммит киһи. Итинник оттон бэйэм бу кинигэм туһунан мин эмиэ Тааттаҕа олох үөрэҕи бүтэрбиттэн кэлэн үлэлээн олорбутум, онтон түһэ да сылдьыбытым, тахса да сылдьыбытым, ол иһин этээччибин Таатталар мин тобуктаан да сылдьарбын көрбүттэрэ, тобуктаан сылдьарбын көрбүттэрэ, онон мин кинилэртэн туох даҕаны кистиирим, куттанарым суох. Ол иһин эмиэ бу Таатта иһигэр бу кинигэ таһаардым. Онно хаама элбэх дьон туһунан ахтыы Таатталар тустарынан. Уонна били суукка дьыала, көрбүт дьыалаларым Таатта дьыалаларын туһунан. Тоҕо диэтэххэ олоҕум били сознательнай олоҕун Тааттаны кытта иһилэстэ. Ону бу кинигэни суруйарбар Валерий Николаевич Луковцев Давай кинигэтэ суруй кэннигэр улуу куорт уласпыт сахалыы толкуйдаах судьуйа буоларын быһыытынан кэлэр судьуйаларга туора хаалларыахха наада диэн. Ону мин ким бааҕы уоҕан инди санаабытым, онтон Маанньаттан ыйыппытым хайдах уруйабын диэн. Ону кини эппитэ Дьоннор кинигэ таһаарбаттарына барыта кинилэр тустарынан дьон ахтыыта. Ону ким да аахпат дии. Тоҕо эттэххэ юбилейга курдук тура-тура киһиргэт да киһиргэт буолаллар. Ити туохха туохха буоллун тураллар дии. Ол иһин бэйэҥ элбэх баайы табаарыстарыҥ, доҕотторуҥ тустарынан ахтыы суруйталаатыҥ, ол ахтыыларгын аан бастаан киллэрэр. Тоҕо диэтэххэ, эн дьону хайдах сыаналыыргын, табаарыстарга хайдах сыһыаннааххын, доҕотторуҥ ураты хаачыстыбалаахтарын хайдах таба көрөргүттэн дьоҥҥор иһин сыаналыахтара. Ол нөҥүө. Уонна оттон ити Ким Андрей Саввич ахтана аһарда, бу тоҕо бу кинигэ именно бу түгэҥҥэ көрүлүннэ диэн. Тоҕо диэтэххэ, бу Агафья Еремеевна бу саха омук үйэтин тухары үрдээх элбэх тургутууну ааста. Ханнык баҕарар омук бэйэтин историятыгар элбэх тургутууларын нууччалыы эттэххэ вызовы диэн кэлэр. Ол тургутуулары эн хайдах туоруургуттан инники олорон бүтүннүүтэ тутулуктаах диэн. Саха омук ити тургутуулары барытын ааста этэннэ. Уонна бу хаамай эмиэ биир били уустук киирсиибит 2001 сыллаах быыбар этэ. Тоҕо диэтэххэ бу 10 сыл устата бэйэбит суверенитет биллэринэн, бэйэбит иккис республикаланан, өйбүт-санаабыт иккистээн хахом иккистээн тыын ылан хайдыы уһуллубар барбыта. Ол түгэҥҥэ бу Федеральный центр Владимир Владимирович Путин кэлэн бу билигин туох баар нууччаларга өс хоһооно баар билиэмэ разбрасывать камни билиэмэ собирать камни Ельцин хаҕына билиэмэ аһара элбэх суверенитеты биэрэн федеральный центр кыайан контроллаабат турукка киирбитигэр Владимир Владимирович кэлэн ити кииннээһини күүскэ киллэрбитэ. Централизация власти. Ол иһин ол онно аан бастаан быыбарга быһаччы орооһуу быһах иһин таһабын. Ол иннинэ Москубаҕа сырыттахпына Харьковка биир бөҕөрөммүт биир ыйааҥҥа тустубут уолум Башкир уола туохха Москваҕа Совет Федерация үлэлиир этэ кини эппитэ Бу саҥа былаас кэллэ, билигин дьэ централизация кииннээһин күүскэ барыаҕа, республикалары өстөһүү барыахтаах, оччоҕуна эрэ государство биир омуга буолуоҕа диэн кини этэр, ону эһигиттэн хаалыахтара диэн. Тоҕо этэххэ күүстээх лидердаах омук күүстээх омук. Саха иһигэр билигин Россия үрдүнэн хаама күүстээх үс лидер баар диэн. Минтемир Шаймиев, Муртаза Рахимов уонна Михаил Ефимович Николаев. Николаевтан хаалыахтара, тоҕо диэтэххэ бу Шаймиев уонна Рахимов кэннилэригэр хастыы да мөлүйүөн ахсааннаах улахан омуктар тураллар. Эһиги бэйэҕит республикаҕытыгар биэһун бырыһыан суохпут. Ол иһин буоллаҕына бастаан кини Михаил Ефимовиһы туоратыахтара. Ону мин хайда эрэ ама дуу дии санаабытым гынан баран ол кырдьык аҕыйаммыта бары билэҕит. Туох баар ити быыбардар наһаа айдааннаахтык, наһаа киирсиилээхтик барбыттара. Ону билигин хаастаабат төрдүн буолуохтаахпыт. Туох баар новостной каналлар бука барыта икки ый устата выборы Якутии диэнтэн саҕаланаллар. Билигин бегущая справкаҕа выборы Якутии диэн саҕаланар этэ уонна Мин дьыаланы тутан баран киирэн иһэрбиттэн Россиятынан туох баар новостной канал барара. Тоҕо диэтэххэ, бу били Штуров били быыбарга турарыгар кини хайдах эрэ олох наһаа эрэнэн бэспиридиэл соҕус буолан хойутаан туттарбыта, ону мин быыбарга устубут, чэбин иккитэ устубут быыбартан бу Москваттан күн аайы дьэ кэриэтэ били федеральнай центртан Россия президент администрациятын салайааччыта Каланда диэн киһи миэхэ лично рабочий телефоннар ылларнаан эрийэр этэ. Харсын Штуров устуом даҕаны үлэҕиттэн уһуллаҕын, Николаев устуом оҕо даҕаны үлэҕиттэн уһуллаҕын. Ону мин хасыныгар тиийэн Штуров устаҥа эһэн Николаев киэнин көһөрөн эһэн. Оннук маһыынаҕа барбыта. Онтон буоллаҕына дьэ ол туохха Аана биир бу манна уһуллубатаҕа киниэхэ да кэпсии иликпин, биир түгэни кэпсиим. Туохха ровно мин хоруйан туохтаан-туохтаан баран Михаил Ефимовиһы дьыалатын көһөрөн кэбистэхпинэ, шкуру устан кэбистэхпинэ, Верховноһун хайдах уларытар кыаҕа суох. Тоҕо этэ хонуһуккун быһыытынан үс хонугун кэнниттэн хаалбытын кэннэ быыбарга сорооспот. Ровно мин түөрт хонук иннигэр көрдүм. Ол иннигэр дьэ Михаил Ефимович ыҥыттардан киирдим. Онон киирээт көрдүм, били улуу киһи трагедиятын көрөр саха киһитэ үрдэ ыарахан. Уже хайдах эрэ хараабы түннү иһигэр киирэн хаалбыт, хаана харааран хаалбыт. Онтон эттэ Игорен чэй кутан чэйдээтибит, уже Наполеон, Чингисхан таһымнарынан кэпсэтии ыытар. Тоҕо эттэххэ мин норуоппар кэнники уһук буоллахпына хайдах өйдөбүл хаалыай диэн уже таһымнары Онтон эттэ чэйигэр астынан ышпыругустума. Оччоҕуна туох барытын кэпсэтии барда, оччоҕуна Эйигин туохтан бырастыы гынабыт, бырааттан баанньаны эмиэ бары билэҕит манна бырааттан туохха кыым хаһыакка аҥардас биир кыым хаһыакка икки быыбарга шкуругу торуоттан тарҕаспатыаҕын. Ол иннинэ икки сыл иннинэ бу шкурок кэлэн иһэр, онон иһэр хахалар диэн эмиэ уруйбута. Ону буоллаҕына, оттон мин Михаил Ильич Михаил Ефимович биһиги мин бырастыы гыннарар туох да буруйу оҥорботум, мин хокуон быһыытынан үлэлиибин. Ону этээччи наһаа барыа оһоххо эн билбэккин билигин олох барытын маннык быһаарыллан бүтэн турар, салгыы киирсэ турдахпытына туох оҥкутун ылан биэриэхпит. Киһи биир күн улахан масштабынан тохтотуллар. Онтон буоллаҕына эттэ туох диэн. Дьэ бу отамин эттим. Михаил Ефимович билигин опыт кэппэһин буолбатах, таананы таҥа диэхтэрэ буола, ханнык баҕарар киһи даҕаны, омук даҕаны, ханнык баҕарар сообщество кирбиис кэм диэннэр. Ол кэмҥэ били эн хайдах как себя поведешь, так дальше жить будешь, потому что и на колени это Биһигини итэҕэйэн билигин туох баар хахан норуота бүтүннүүтэ көҥүл быыбар туһугар, бэйэтэ аҕа баһылыктанарын туһугар киирсэһэрдэр диэн. Ону бүгүн бэйэбит аккаастанан ээстэхпинэ мин эйигин эйигин хасын устан, штурву хаалларан кэбистэхпинэ дальше мне как жить Онтон чэһиги курдук ыһаатаатыбыт, онтон кини эттэ туох диэн. Мин эттим, миэхэ Владимир Павлов мин таайым аатырбыт билэһэ хасаарына небене билэлэргэ СК-ҕа ол Ваня Китайбыт маамы быраата. Икки сыл иннигэр Михаил Ефимович туһурук хоруйбута. Ышкуровун аһар туһуттун, омуккар кутталы үөскэттиҥ, онон бэйэҥ үһүс суруокка барар хокуоҥҥун уҥуохтар эбэтэр хатыытын бэлэмнээ диэн. Ону ылан ыппытым, баанньанын ыппыта, мин уруйан биэттим, ону ханна гыммытай диэппин ааҕан болҕомтолоохтоох ааммар иһин үөрүктээскитэ диэн. Үөртэн отутан баран, ону Михаил Ефимовичтан Владимирович Павлов уонна Далан хаһыакка кырыы тоһуйбут эмиэ. Олор үһүс уруокка бараргын бэлэмнэн эбэтэр хатыытын бэлэмнээ. Ити улахан киһи эппиттэрэ онон киһи тамар батын иҥинде чакыратык тохтастыбыт. Онтон кини этэр мин эттим чочооно холобура аккаастанар буоллаххына бэйэм оннуоттахаһа хаха киһитин туруорбатын диэн. Бэлэмнээбэтиҥ диэн. Ону кини эппитэ туох диэн. Мин оннугар ханныка хан көрөҕүн диэбитэ. Ону буоллаҕына кини да ааттыы кыам суох, онон иһин эппитим мин итинник таһымҥа кадрга үлэлээбэтэҕим, ханнык улуйа ханна баран этиэм этэ, ол гынан баран саха курдук ыар дьылҕалаах, уустук историялаах хас да хаттыгас баттабылга сылдьыбыт эрээри сылтан кэмиттэн кэмигэр аан дойду бүтүннүүтүн билинэр улуу дьоннорун таһаара туруоруммукка ийэм олуйар киһи олох диэн итэҕэйбэппин диэн. Ити курдук арахсыбыппыт, онтон хас сымыгар тиэрмит штурубус таҥааһыбыт. Оттон Михаил Ефимович дьыалатын буоллаҕына Спиридонов диэн нуучча уола көрбүтэ. Ону кэпсэтиилээх этибит, кини сүрэҕинэн күнүс туттуохтаах, урут бириэмэтигэр улуус куорай кэлбигэ барыахтаах, ол барыта буолбута. Кини хүлээн дьыала көрөр хүлээнэн туттан оттон хайаан сөс куорай кэлэн илдьэ баран хаалбыта, инньэ гынан Михаил Ефимович уһуллубатаҕа, Бышкуров уһуллан хаалбыта. Онугар хомуһун кэнники табаарыстарым эппиттэрэ Россия иннигэр туохтыыр. Улахан паника буолбута дии. Тоҕо это хоһурбахтаах олороллор. Буутунан Николаевич туохтаахха Шмурович туохтаах. Все правовые возможности остановить Николаева исчерпаны. Онон Михаил Ефимович кэннэ буруйдаабат тоҕо үөһэттэн били оҕотун иҥинэн ыйын киирэннэр Онтон хасыныгар кини бэйэтин устуммута уонна телевизорга устутааннаабыта. Манна эттиҥ ээ, ол онно баар этэ. Оннуттан мин билэр этим устулары. Ол гынан баран били ол иннигэр Михаил Ефимовиһы көрсөн баранмын дьиэбэр кэлэн племянниктарбын оҕолорбун ыҥыртаатым, оттон бэйэм уже быһаарынаммын гынан баран туох дьон иитэлэрэбиний диэн хоруйа буолуола. Онно эттим, маннык маннык ситуация буолла, устабын уһуохпун. Ону Алексей Прокопьевич Дьячковскай сразу эттэ туохты, Алеша был. Бэйэйигэр шкуру быыбарга киириэр дылы быыбар шкурнай оҕус этэ. Ханнык президент курдук чугас буолуой диэн. Билигин президенэ иннэ гынан устуохха наада. Улахан уолу өҥөбүлэр көттөрүлүттэр билбаайна эттэ. Туохты. Папа Эйигин эрэнэн итэҕэйэн Тааттаҕа Илларион Федосеев, Сунтаарга Егор Евдокимович хас улуус аайы дьоннор олох бүтэһигин дылы олох туруулаһан киирсэһэр дьаллар диэн. Ол дьоннорун таҥнаран баран, биэрэн баран, с кем стареть будешь диэн. Инньэ гынан бука барыга устарга диэн куоластаах. Испэр наһаа үөрдүм. Бу ыччаттарбыт инникилээх эбиппит, ыччаттар күүстээх эбиттэр. Тоқайтан онно хастан буоллаах. Ити туһунан бу манна туруулаһыы диэн баар. Кэлин бэлиэ туга. Владимир Степановка уруйбутум, бутугу. Тан интервью бербитим, онно бэйэм бэйэм уруйбутум. Уонна бу кинигэҕэ бу Иккис улахан интервью Таатта хаһыат редакциятыгар туох үрдээх интэриэһинэй улахан интервью тахсыбыта республикаҕа интэриэһиргээбит киһи элбэх. Ол интервьюта баар манна Михаил Михайлович Федоров туһунан уонна Илларион туһунан бииргэ үөскээбит өһүдүбүт доҕотторун Кочкун Кеша, Валерий Иванов, Костя Лукапсат тустарынан манна элбэх Уонна буоллаҕына бу били ити кэнниттэн атах тэпсэн олорон кэпсэтии диэн разделлаах. Онно дьэ бу ханнык буолунан хайдах били бу бэлэмнэнэн бу маннык Куолка тиийэн кэлбиккин диэри барыта баар уһайдахтан урукку хаха дьоно уол оҕону иитиилэр олох туһунан ол манна барыта урулла хайдах сыды иитиллибит урукку хаха оҕотун уол оҕону үксүн единоборствонан улаатта иитэр этэ атахха турар буолуохпуттан туһуннаран охсуһуннаран тахсаллар буолан оҕолор ол курдук эриллэн мускуллан бары улааттахпыт уонна буоллаҕына бу манна билигин Иван Ивановиһы райком кириэһэ секретаря уонна прокурор киксэн бараннар хаайбыттара. Онно мин худья буолбатах эрээри худьяны холбуйан олорор этим. Ол ол гынан бараммын бу дьыаланы илимэһит диэмэ Шакур диэн холбуйаммын хэкээтэр буолан хаалбытым улахан көрүөхпүн ааттаатым. Ол көрөммүн бу биир бастакы улахан оправдательный таһаарбыт. Онно Адрианов диэн манна уһуллар улуу хата улуу киһитэ баар. Бүлүүгэ. Ол киһиттэн буланнан ый телефонунан ыйыттаҕым дии. Бір улуу киһитэ манна дьыала киирдэ. Онно киһим соһуйдахха хаһан истибэтэх киһитэ буоллаҕа. Ону буоллаҕына били эттэ. Эн кылыллыма, киирэн биэримэ, хатан олох уйуоҥ, оннооҕу дьыала суруйбаттар. Оправдательный билиилэр. Эн хос силиэстийээтэринэн бэйэлэрэ быһаарыахтара дии. Оттон кини өккөтө. Онно мин толкуйдаан көрбүтүм. Тоҕо бу куттана туттан бу киһи өссө хас да үйэ иккистээн силиэстийэҕэ биэриэхтээҕэ. Ол гынан баран оправдательнай билиилэр таһаарбытым, онно хас сыныгар икки прокурорбут Дьокуускайтан көтөн кэлбиттэрэ, ол гынан баран суруйбатахтара, тоҕо Оҕону тэстибэт Бу кэнниттэн манна партия райком партийнай конференция буолбута, онно райком критикалээбит, ол аҕана партийнай конференцияҕа критикалээбит киһи инникитэ быстар этэ. Онно куһаҕан бу эппитэ, хаһыакка таахтабыта, Бу систиэмэттэн үүрүллүбүт систиэмэҕэ өстөөх киһинэн бу диэн оһол буйтараннар хокуоннайго буруйдаах киһини буруйтан босхолоото диэн. Оннук буолбатах этэ, мин окуллубут манна. Онон бу кинигэҕэ таһын элбэх интэриэһинэй түгэннэри көрүөххүт. Уонна бу элбэх киһи этэр мен ааҕааччыгын бэйэм кыаратан кэбиһэҕин нууччалыы суруйуом этэ диэн. Нууччалыы эмиэ үчүгэйдик суруйаҕын, ону быраатыҥ редакциялыы этэ диэн. Ол гынан баран мин бэйэм ис толкуйбунан сахалыы толкуйдаах, сахалыы өйдөөх, анаалаах, сахалыы тыллаах бу дьиэҕэ элбэх буолуохтаах. Уонна оннук киһи бу холобур төрүт манна дьыалалары ордук көрөрдө. Тоҕо хата норуота туох кыһалҕалааҕын, туох ыра санаалааҕын, туох били маннык биликини олоҕо хайдаҕын билэр киһи дьон быһаарыахтаах. Уонна буоллаҕына киһи барыта элбэх бу дьыаланы көрбүтүм бачча киһи ыыппытын маннык дьыала дакаастаабытын дииллэр. Мин онно хоруйбатым. Мин туох диэн санаатым. Бу дьиэ хаҥҥа главнай хаачыстыбата дьону таптыахтаах. Киһини таптыыр худьуйа көрбүт дьыалата иһиэргэ онно кырдьыктаах буолар. Ол буруйтан босхолооһун диэн буолбатах. Кини буруйугар эбээт эппиэттиэхтээх, ол гынан баран били ону сөптөөхтүк мөккүөрү быһааран дьэ манна эбээт элбик түгэннэр бааллар. Онон буоллаҕына бу кинигэн 1300 экземплярынан тахсыбыта, ону мин ол атыыга барыахыма диэбитим, ону бүтаан. Дьаана атыыга барбыт дьон интэриэһиргиир эбит. Онон киһи курдук кинигэ оннуттан бу эһиэхэ манна 25 кинигэни аҕалбытым онно туох бүттэ. Киһи наһаа да оттон кини параны Саҥардаҕына киһи истэ истиэх иһийэн хаалбыт буолталлар. Иһийэн хаалбыт. Ону бу ити кинэтэр темата особенно Михаил Михаил Ефимович ити ол бириэмэни Ойуускай диэттэххэ туох диэтибит буолла. Билэрим аҕыйах, сэрэйэрим элбэх. Ойуускай Никиитэ барда. Ону бол болорор дьонно биһи билэрбит наһаа элбээн хаалла. Ити Агафья Ильмиевна били саха студеннарын уонна саха интеллигенциятын били оҕо алталлаахын улахан национализмы буруйдаабыттары билэрин кэпсээтэҕинэ бэйэтэ үс чаастаах туох олоҥхо. Онон чэ, бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ наһаа элбэх буолла сорох түгэн истэ иликкин баар истибиккит буолуо. Онтон кинигэлэри аахтаххына өссө элбэҕи билэҕин. Оннук арыллан иһиэхтээх история. Оннук буолта. Дьэ, тэйин эрэ билигин билигин бириэмэбит маннык буолла. Ыйтан ыйтан боҕуруллар. Бириэмэбит буолла. Тохтоон эрэ мына баһаҕыста сценарий диэн бар манна баар этэ. Төһө баар дьоннор санааҕытын этиэххэ ыйытыаххыт сөп. Манна бу билигин Игорь Игнатьевичка биир ытыктабыллаах баҕайы киһи кинигэни аахпытын туһунан урукку үөрэннэ. Ону баҕаста ааҕан иһитиннэр ону туттарар диэтэ. Максимова Мария Семеновна диэн. Ону оннуттан аахпаппын бириэмэ кылгаһынан кинигэни бүтүннүү аахтым диэбит уоннаттан бу Игорь Игнатьевич мин оҕо эрдэҕиттэн билэрбин, киһи быһыытынан киһи килбиэннээҕэ, оннуттан бу үлэтигэр хайдахтаах курдук дьону-сэргэни киһилии сыһыаннаһан бу суут үлэһитэ да буоллар дьону элбэх саха ыччатын быыһаабыта диэн мин билэбин уонна бу ахтыылартан даҕаны аахтым диэн киэн туттабын диэн наһаа үчүгэй суруйбут. Уоннаттан бу манна эйиэхэ бэйэҕэр туһаайан дьиэ кэргэҥҥэр дьоҥҥун тахтыбыт үтүө дьонтон үтүө оҕолор төрөөбүттэр диэн эһиги дьиэ кэргэни бүтүннүү санаабыт, ахтыбыт уонна оттон мин бу буруга эйиэхэ туттарыахтаахпын. Ытыс тыаһынан. Сценарийдаабыккытын булаах Ити курдук чэ уонна улана мин противостояние диэн эти турулаһы диэҥи кылгастык библиотека үлэтин үлэһитин быһыытынан намыга этэбин. Биһиги библиотекабыт Иван Александрович Аргунов аатын сүгэр. Историческай историческай наука кандидата, социолог, саха иһигэр социологияны төрүттээбит киһи буолар. Онон биһиги бу саха суверенитеппит кини үлэтин сүнньүнэн оҥоһуллубута. Ону эмиэ биһи чопчулуох тустаахпыт. Аны Иван Александрович кэлии кыттыылааҕа. Төһөлөөх үтүргэҥҥэ сылдьыбытай бу кинигэ оҥоруллубут бу Башариннаах кытта кини дьиҥнэ сторонник буоларыттаҕа дии. Санаатын хорсуннук этэн, үүрүллэн бу кэнники социология институтугар баран үлэлээбитэ. Онон биһиги бу биир дойдулаахпытынан киэн туттабыт, бу историктар эһиги билэр буолуохтааххыт, хайдахтаах курдук үтүргэҥҥэ сылдьан бүтэһигэр хараҕа суох буолан баран кини бүтэһик күнүгэр дылы уһуйа айа дойдутун туһугар үлэлии олорбута. Итинник этэбит, оннуттан биһи бу бүгүҥҥү тэрээһини тэрээһининэн мин туоннаммын этиэм этэ бу библиотека үлэтэ эмиэ культураҕа сыһыннаҕыттан биллэр буоллаа. Биһиги библиотекалар Республикаҕа түөрт төгүл литературнай түмсүүлэри, пикниктэри тэрийбиппит. Ааспыт сылга Ойуунускайга аналлаах этэ. Онон икки союһу холбуу биһи хаһан да оҥоро илик этибит. Икки союз хайдах сыһыаннаабыта иһиллэр буолбатык. Онон үрдээх үчүгэй тэрээһин буолбута. Онон бу тэрээһин эрэ буолуо дуо? Онно биһи литератураны ырытабыт, поэзияҕа, халааларынан арахсан ырытыылар уонна маастар-кылаастар буолбуттара. Этэргэ дылы икки ойуустан хаамай сүмэлэрэ, үөгэйдэрэ, халайааччылара кэлэн манна кыттыбыттара. Ити биһиги тылга, литератураҕа үлэбит буолар. Мин бүгүн санатыам этэ, бүгүн норуоттар икки ардыларынааҕы тыл күнэ. Онон бары бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһиэхэйин. Оннуттан мин манныга диэхпин баҕарабын. Бу библиотека биһиги 2009 сылтан 15 сыл устата сыл бастыҥ кинигэ диэн наһаа үчүгэй бырайыактаахпыт. Ол бырайыак республика үрдүнэн ханна да суох диэн биһиги куруук киэн тутта ааттыыбыт. Бу бырайыак тыллан сыл аайы олохтоох ааптардар кинигэлэрин түмэр, тарҕатар. Уонна бу биһиги Таатта хаһыат редакциятын кытта холбуу бырайыак. Ити бырайыагы билигин пока ханна да үлэлэтэ иликтэр, үлэлииргэ төннүллэн турар буоллаҕа. Улууска биһиги улууспут буруйааччылара история, историята барыта чөмөхтөнөр. Онуттан биһиги киэн тутта кылгастык билиһиннэрэбит. Онуттан билигин дьэ кэпсэтиигэ киирэбит. Баһаалыста. Вопростар. Э, пожалуйста. Вопрос кел. Хайа омуктар тыллара? Сахаларга ыйытыы диэн тыл тыллаатыбыт. Дьэ, баһаалыста ыйытыыгын. Итинник тылы министиэн диэн түһээбэтэҕим. Ньурбаттан кэлэн турабын, биир сүбэ көстөөһүттэн анаам ыйан Николай Иван Игнатьевич Тимурьевна уонна Дьулурхан ыйааҕынан диэбит курдук былырыын Акай Араамастан Ньурбаҕа Олоҥхо дьиэтигэр Дьылоҥой диэн Биэр тугун толкуйдаан ыыппыт мин турабын. Бигэ өрөкүй бааһынай буолар. Ону ол хакамыт дьонугар бу бааһынайгар хакаларбытта холбоһоммут хака ахсаанын эбэммит бу билиттэн төрүттээх үөлээннээҕим хакамыт барыта билэр ытыктыыр киһитэ Борисов Андрей Савичка былырыын Тааргыйга хонон, Ньурбаайга хонон, Үөһээ Бүлүүгэ хонон, Бүлүүгэ хонон баран айаныгар олоҥхо дьиэлэрэ хайдах быһыылаахтык үлэлиэхтээхтэй диэн улахан кэпсэтии тэрийдэ. Онно дуулаҕа дьуһаал иһин диэн туохтан үөһээ дьаан киһитэгин баар тоҕо наһаа үчүгэй кэпсэтиини итэҕэл туһунан кэпсэтиини оҥорбуппут. Олоҥхоҕо олоҥхону кытта иһитиннэ. Ону мин ол дьыл оройун туһунан, диэри туһунан Андрей Саввичка кэпсээппэр Андрей Саввич билдээһин өйөөн былырыын түмүү диэн улахан түмэр мунньах тэрийбитигэр онно кэлэммин тыл эппитим. Онно буолан бу дьыл оройун иэрин туомун хакайа бүтүннүүтэ ыытыахтаах диэн этиим хомойуох иһин ханна да туолбатах. Арай Үөһээ Бүлүүлэргэ Хурдулук диэн сиргэ кулууп салайааччыта миигин кытта сөбүлэһэн ол кинилэр ыыттылар. Туһунан кэпсэтии буолаары турар. Онно ити итэҕэл эмиэ кыра оҕус итимнээх диэн этээри гынабын. Ол Андрей Савич Борисов былырыын ол ыҥырбатааҥҥын да миигин ол хайа оҕонньор үлэх хайар ыытар оҕонньор диэн кимдэн буола эбитэ буолла. Мин то 1996 сыллаахха ийэ тыл түмсүү тэриллиэҕиттэн бу хакымыга тылын бүтэрэн тылын бүтэрэн эрэр эбит диэммин бэйэм толкуйдааммын түмсүү халаатын тэрийбиттэригэр илии баттаан көрдөһүү суруйан тураммыт ол ийэ тыл түмсүүгэ киирэн турабыт. Уонна ол киирбит үтүөбэр түмсүүгэ киирбит киһи тугу эрэ булгуччу үлэлиэхтээх диэн санааттан ол хаанааҕы улуус биир тутаах үлэһитэ ийэ тыл түмсүүнү салайар этэ Мандар диэн суруйааччы билбитэ. Биһиги дьоммутугар Ньурбалар дьоммутугар ол киһи икки сыл буолан баран дойдутугар барбыта. Онуоха мин ойон турдум уонна өрөкү диэн ааттаахпын оройон. Ойон тиийэммин Ойон тиийэммин, ойон тиийэммин, ойон тиийэммин, хомус уйбаан киһиэхэ тиийэммин, бу Ньурбаайа түмсүүнү мин салайам диэммин тылланаммын, онтон ыла тыл улууска аман өс күрэхтэһиитин тэйэ кэллим. Уонна быйыл улуустааҕы аман өс күрэхтэһиибин бу хакомукка хакомук үөрэхтээхтэргэ хаҥа диэн Курку дьүүллэһии тэрийдим. Биһиги хаҥаларга биир улахан баҕайы кыһалҕа үрдүбүтүгэр ыйанан турар дии саныыбын. Бу хахомук өлөр дуу, өлбөт дуу диэн кыһалҕа. Улахан баҕа батас батыйа дуу биһиги үрдүбүтүгэр ыйанан турар. Ити билигин ытыктабыллаах үөрэх кыһатын халайааччыта таххан эттэ. Билиҥҥи үөрэх оҕолоро бары ауһуон билигин хахалыы билбэт буолан эрэллэр диэн. Бары билэбит, төрөппүттэр бары буруйдууллара бу. Дьиэ уолана буруйдуохтаабыт биһиги бэйэбитин бэйэбит биһиги хакалар билиҥҥи үөрэхтэ хайдыылаах хакалар акаарыбытыттан, үрэҕэ оҕолорбутун нуучча эрэбит. Бары билиниэхтээхпит ону. Тоҕо хатамматый бу оҕону кытта күн аайы кэпсэттэххэ, кыры даатын улаатыннарар кэпсэттэххэ киһи уохха гына оҥорор дигэ. Ону олоо биһиги үөҕү куттан уна акаарбытыттан тэппитин курдук бу хэлэспэҕэ хэлээннэммит оҕолорбутун үчүгэннэр. Ити хака омук үөрэхтээхтэрэ хаҥаһуттан Уругу атынын чинчийэн улаханна элбэхтээхтим уонна бэйэм санаабын этээри ол иһин таҕыстым уонна биллэн турар туруулаһы диэн кинигэҕэ кинигэ туһунан этим уонна ото биир киинэ ити ини биир Николаевтар убайдара. Игорь Игнатьевич кинигэтигэр эмиэ тохтоон аҕайбат. Туох диэн хоруйалар? Игорь Бу хуругу мин Иван Игнатьевич суруйбут тутар хайабын ааҕаттарам. Онто бу ытык таллаах кирбиэс чулуу улуу хакалар көннөрү онно билэһэн илии баттаабыттар буолуохтаах кэмин эрэйдээн. Тоойда мен Иван Игнатьевич туох партияларын бартын бэлэхтээн турар. Сокровенная история республики диэн баар, центральное дело диэн элбэх куолан бэлэхтээтэҕэ, противостояние диэн бэлэхтээбитэ, уонна сэргигэ хангар киниэтин бэлэхтээбитэ. Ону буолана туох диэн, бу биһиги хахалар нуучча омугун кытта олорбуппут түөстүүсү буолар, атыны нуучча омук анныгар олоробут. Мин нуучча омугун аҕа дойду диэн ааттыыбын, ол тахайыр бала ийэ дойду диэн ааттыыбын. Нууччалыы эттэххэ, нуучча дойдута миэхэ отечество диэн курдук этиллэр, оттон атайыр миэхэ була ийэ дойду диэн этэ. Оттон нуучча туох буоларын Ону олана били ыал аҕата Кыра оҕус иирээччи итирик уонна хайдара үрэҕэ уоҕайын оҕус буолар ыал улаханнык хилэгилии хайдыбат. Төһө ийэтэ ийэлэрин үчүгэй буолбутун иһин. Ону билигин бары көрөн олоробут. Бу иэдэннээх иирсээни тэрийэн билигин аан дойдубут улаханнык аан дойду үрдүттэн хабарҕалааһыҥҥа киирэн эмиэ аллонус кыллар курдук Эриэскэ хойус ыһыллыбытын курдук турукка киирэн олорор диэн мин тус бэйэм саныыбын. Уонна күн аайы хакайынан ыытар куруктарбар күннэтэ көтө хоруйабын. Маннык маннык буолан эрэр. Онон биһиги хахалар бэйэбит хайдах уолунан барыахтаахпытын толкуйдуох тустаахпыт диэн. Онно көрдөхпүнэ Өксөкүлээх өскөтүн 100 сылын ырааттыгар бу Кытай аан дойдутунан Кытай омуга ыарахан тыыннаах диэн этэн турар. Кытайы кытта биһиги хахалар куотарыһыы оһохтаахпыт диэн этэн турар. Кыыһайдыбатах буоллахпына, ол кэриэтин нуучча омук кытта киһи төһө баара хайдах баар олорор кыах диэн этэр. Ол эрэн билигин көрүөҕэ эрэ, биһиги ол аҕа дойдубут Кытай анныгар кытан, кытан биэрэн эрэр. Тоҕо диэтэххэ, Европаҕа буолун күнүгүн хабан аста. Ол туһунан эмиэ суруйаллар, бу Иван Игнатьевичтар Петр Первый тыһыынча төһүс сыллаахха Европаҕа түннүгэ арыйбыт буоллаҕына, Путин кэлэн бу 2 тыһыынча баһыкка ол туоҕар күннүкпүтүн хабан аста. Энньэнэ ийэ хайыппыт ол улуу Кытай анныгар сытан биэрээччи улуу дойду курдук буолан эрэр диэн этэрим. Онон бу хатамыкка улахан кыһалҕа иэдээн кэлээри турар Онно тыыннаах хаалбыт туһугар биһиги хахалар биэс хас тылы билиэхтээхпит диэн. Холобур, хаха тылын булгуччу билиэхтээхпит, нуучча тылын билиэхтээхпит, Англия муҥун тылын билиэхтээхпит, Кытай муҥун тылын билиэхтээхпит уонна ханна эрэ атын ханнык баарар улуу дойду тылын эмиэ билиэхтээхпит. Испания буоллун, Франция буоллун, Немец буоллун, Япония буоллун диэбит. Ону буоллаҕына бу күннэтэ бурьярбар биһиги тыыннаах хааларбыт туһугар биһиги биэс оҕолонуохтаахпыт диэн бурьярбар көрбөккүн буолар. Ол тоҕо биэс оҕолонуохтаахпыт диэн ыйыттахпына маннык биир оҕо тыаҕа хаалыахтаах диэн. Иккис оҕо улуус киинигэр хаалыахтаах диэн. Үһүс оҕо киин куораппыт дьоллоох Дьокуускай куоракка Туймаада хаалыахтаах диэн. Төрдүс оҕо буоллаҕына Россия ханнык баҕарар дьылах куоратыгар олоруохтаах диэн. Бэһис оҕо барыларыттан чулуулара аан дойду ханнык баҕарар дьылах омугар баран дойдутугар баран олоруох диэн. Атыннык эттэххэ Холоскуйаттан кэлбит киһи улуус киинэ киирэн ханна эрэ хоно иһин көрдүү барбакка туор барар аймаҕа оҕотугар барар уонна били тыатта киирбит кэриҥин биэрэр уонна били туохтаһар бэйэлэрэ көмөлөһөр быһыылара бар. Ол эмиэ ол били туохха киин куоракка оннук буолар атыннык эттэххэ тыаны кытта иһилимэ быстыбат диэн. Уонна били тыаҕа хаалбыт киһи буолбут үчү үөһэлээх астаах буолар онно били улуус кииниттэн уонна киин куораттан кэлэннэр хайын ортоһолор хайылар этиннэрэ кыыһырар диэн этээһин. Уонна буоллаҕына ити биһиги олор биһиги харанаҕы оҕолор уончалыы оҕо төрөөн төрөөн биһиги хах омугун элбэппит дьоннор турабыт. Мин ийэлээх аҕам уон оҕолоохтор. Мин кэргэним дьоннорун уонча оҕолоохтор этэ. Онтон биһиги буруйбутугар диэххэ да ол кэмэ да мин холобур түөрт оҕолоохпун. Төрдүөн уолаттар, үс уолу хумрутан баран. Кыыс кыыс санааккыт мен түөрт кириэстэһил бэйэ кэтээн баран хололорго көрбүппүт өрүү уол буола хаалбыта хайыппыт тохтообут. Билинник оттон биирдии кило олохтон. Бу омук быһыытынан иһимэлиэбитэр эмиэ туох кэлэр кыһалҕа буолан Ол иһин мин буруйабын билиҥҥи эдэр оҕолор бары биэсти оҕолонун, кырата биэсти оҕолонун диэн ол ака таҥаратын ирдэбилэ диэн буруйабын. Иккис этиим буолаана маннык диэн. Бу эһээлэр, эбээлэр уонна төрөппүттэр туох баар оҕолорбутун барытын сахалыы үөрэтиэм диэн. Ол өбүгэбит иннигэр ытык иэспит буолар диэн. Итини биэс оҕолору туһунан уонна төрөппүттэр оҕолорбутун сахалыы үөрэтиэм диэн Уона буолан хаҥаһыт кэннэ биир этии бар, Айсен Сергеевич наһаа үчүгэй туохтаах өйдөөх-санаалаах. Кини буолана сахалар промышленностька улаханнык киирэрикпит, киирэбит эрээри улаханнык киирэрикпит. Уонна тостук эмиэ улаханнык киирэрикпит. Ол эрээри сахалар атын омуктартан уратыбыт уонна күүстээхпит диэн биһиги ойуулуур, дьүһүннүүр искусствоны үрдээн күүскэ баһылаабыт. Ол буоллаҕына дии туох диэн биирдиилээн тугу оҥорон таһаар. Оҥормон оҥорон таһаатаҕа ол Баалыста туттарыгар туоллубутун. Ол онтон Асын этэттин барты көрсөн Махтал отон саха үлээн олох тус бэйэн үрдүгэр итинник хамсаат кэлэ. Билигин Эдэр учууталга тылы биэрэбит, бу противостояние кинигэҕэ бэйэтин санаатын кээмээтин эмиэ кэтэһэн Баалыста тэрээһин тутулаахтары бары тарҕаһыман, бэттэх кэлэбит. Хамсыбаппыт аһаста олоробут миэстэрбигэр. Автоурабы баалыста тохтотун эрэн. Эбэ Ньургун Ефремов. Это ыйытаабын Алампаатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола историяҕа учуутала. Баһаалыста. Үтүө киэһэнэн күндү бу үтүөкээн тэрээһин кыттыылаахтара. Оттон мин наһаар булуом суоҕа. Оттон маннык я постараюсь очень кратко, как говорится, краткость сестра таланта дииллэр батта диэн. Оттон бу бэйэм туспунан кыратык кэпсээтэхпинэ мин аатым Ефремов Ньургун Дмитриевич. Бэйэм буоллаҕына ити историческай факультеты ТСУФУну 2001 сыллаахха ити кыһыл дипломунан ити бүтэрбитим. Бэйэм буоллаҕына бу выпускной ити квалификационный үлэм буоллаҕына бу ити сүрүн туга бу Георгий ити Прокопьевич ити Башарин ити туһунан ыкса сибээстээх этэ. Бэйэм бу улахан бастакы ити үчүгэйдик Эти научнай үлэтим именно аахпыт именно үлэм ол Башарин кинигэтэ буолар. Аграрные отношения Якутии более буолана бу противостояние бу туһунан кинигэ аахпытым олох бу миэхэ это олох это чучелгас диэххэ сөп. Онтон бу кинигэ уопсанан сүрүн сыала соруга диэн бу Ити Георгий ити Прокопьевич ити Башарин бу бэйэтэ ити олох сүрдээх күүстээх дириҥ санаалаах дьиҥнээх ити учуонай буолан бу саха литературатын ити бастакы тэрилтээччилэрин Кулаковскайы, Алампаны уонна ити Неустроевы бу үлэлэрин ити күүскэ үөрэтэн күүскэ маннык именно анааран көрөн кини даҕаастыы сатаабыт эбит. Бу үс именно саха литературатын төрүттээбиттэр буржуазнай национализмҥа туох да буруйдара суох диэн олох хара маҥнайгыттан кини олох күүскэ дакаастыахтаабыт. Ол ону кырдьыгы күүскэ хайаан олох бу ити Бариһевы кытары, ол бу Канаевы кытары, ол бу Ыннахчынныры кытары олох ынырыктааҕы күүстээх научнай батареяҕа киирсэн-киирсэн олох маннык кырдьыгы хайаан олох бу кини түүн түҥүөр буолаана кыайылаах буолан диэххэ сөп. Онон бу бэйэм этиим этэ бу кинигэ олох наһаа үчүгэй именно ааҕыллар. Тыла өһө стилэ олох маннык Чэпчэки баайдык ааҕыллар диэххэ сөп. Буолна буоллана бу противостояние туһунан бу туох баар именно хайдах барбыта, ким ким маннык дебат оҥорбута, выступление оҥорбута, ким ким манна даже үҥсүүбүтэ даже баар диэххэ сөп. Вообще ныртаахай это политическое противостояние курдук этэ. Барыта үчүгэй баайдык по-научному үчүгдүк суруллубут эбит. Сөп. Ол эрээри мин биир сыаналаахпын сэргии маннык туох диэххэ мин бу кинигэни төһө да улаханнык сыаналыырбыттан сылтаан мин маннык биир баҕа санаалаахпын сөп. Арай бу бастакы бу противостояние кинигэҕэ арай маннык туох общий социо, ну, ну не то чтобы социокультурный сет, а именно общий контекст исторического развития арай кырдьык кыстап хаалбыта буоллар бу ити аҕааччы буоллана дьэ бу кырдьык ити именно Ойуунускайдаах ити Неустроевтардаах именно Ойуунускайдаах Круглаковскайдаах дьэ кырдьык ити буруй уохтара диэн бэйэлэр маннык кырдьык күүскэ ылы ити ылыныахтара этэ. Мин тоҕо никиибин сөп. Тоҕо диэтэр бу 19 уонна 25 үйэ килбиилэригэр бу аан дойду үрдүнэн олох аан дойду үрдүнэн ачахайдаах, күүстээх, ыныктаахый пост эти модернизационный процесс тоҕото буолбута. Ол кэмҥэ ыныктаахы сайдыы кэлбитэ. Аан дойду үрдүнэн Европа да буоллун, Америка да буоллун, Россия да буоллун сөп эмискэччи бу саҥа технология сайдан биһи бары ити фабричное производствоҕа көспүппүт. Туох баар саҥа ити технологиялар бу тыа сиригэр киирэннэр, тыа сиригэр маннык күүскэ сайыннарна, именно хайаанна тыа именно олохтоохтор аан дойду үрдүнэн ити үлэтэ суох хаалбыттар. Ол ити үлэтэ суох хааланнар бары Ити куоракка ити барбыттар эбит. Именно үлэ көрдүү. Ол үлэ көрдөөһүн ити түмүгэр бу саҥа килбии, саҥа именно үйэ буолан ачахайдаан ыртаахай аан дойду үрдүнэн противостояние буолбута буолбут эбит. Именно аҥардас именно рабочайдар, профсоюзтар бу биһиги пенсиябыт, льготабыт, восьмичасовой именно рабочий день туһугар аан дойдунан ынырыктаахай туһулаһыы буолбута буолбута, ачахайдаах киирсии буолбута буолбута. Россия да үрдүнэн онно ынырыктаах киирсии буолбут. Аҥардас биһи эһи бу сервисти көрүөнэ саҥа эһи бэлэкит буола ити Владимир именно Ульянов диэн олох туга бээтин именно үлэтигэр олох именно элээччи барта бу. Бу аан дойду үрдүнэн бу саҥа постмодернационный хайдыы буолан бары саҥа киһи бараабын киһи именно үчүгэйдик олорор туһугар хайдыылаах олоххо именно киирэрбит туһугар оннохаджаах киирсии оҕото буолбута. Ол киирсии туруулары Саха сирин эмиэ батын таарыйбыта. Ол таарыйыгар буолана биһи чэрбии именно улуу эти убайдарбыт эти Кулаковскайдаах, эти Ойуунускайдаах, эти Неустроев, Алампалар именно экономикаттан хаалаан, культураттан хаалаан, бу саха народа былыргынан хаалбакка саҥалыы туох эрэ киириэн наада диэн олох атын эти народтартан хаала уохтаахпыт диэн олох туруулаһыы оҕото булбута барда. Аҥардас бу Кулаковскай бэйэтин бу письмо якутской интеллигенции суолугар олох Кини барыта инноватор дии. Саҥалыы олорукка, саҥалыы олордохпутуна биһиги сахалар бары ити үчүгэйдик олорор буолуохпут диэн атын ити народтары кытта тэҥнээх буолуохпут диэн ачахайдаах ынырыктаахы суруйуу буолтун суруйбута барта дии. Аҥардас киммит Алампабыт диэххэ. Бу именно драма, культура, поэзия туһунан ачахайдаах саҥа бу туохтары киллэрбитэ барта. Аныгылыы Ол аныгылыы барыта хэптиэ. Уопсайынан бу барыта бутуохха киирсэрдэ. Били аан дойду буолар турар процесстары кытта адьас күүскэ тэҥҥэ бара турбут эбит. Онно буллаҕына бу революция буолар именно саҕана эти Владимир именно Ульянов Ленин бэйэтин бу тылыгар саҕана сэбиэскэй былаас эти олох туттанар саҕана еще баатык тыл эппитэ кини. Бу кыра норуоттар бэйэлэрин именно культураларын, бэйэлэрин тылларын Владимир Ленин эппит Бэйэлэрин тылларын, бэйэлэрин культураларын сайыннараннар кинилэр атын норуоттары кытта тэҥнээх буолаллар, оччоҕуна туох баар бары норуоттар бары тэҥнээхтик, эйэлээхтик олоруохтара диэн эппитэ кини. Ол кинини эппитинэн биһиги чэ Кулаковскайдаах, Алампабыт, Устроевтаах именно Ойуунускайбыт ол ити Ленин эппитинэн бары тэҥҥэ турууласпыттара уонна бэйэлэрин ол бу саха норуотун туһугар дьыалаларын именно салҕаан испиттэрэ. Онтон бу ити кинилэр олох ити буржуазный ити национализмҥа аннык именно буруйдааһын олох наһаа аныктаахы сымыйа диэххэ сөп. Наһаа ыртаан маннык туох диэххэ бу маннык таҥнары диэххэ. Ол ити саха народа итин норуотун дьыалатын буолбакка аннааччакайдаах сэбиэскэй былаас бу именно дьыалатын олох күүстээх таҥнары буолбута. Ол таҥнары буолана бу түмүгэр именно улуу убайдарбытын именно Ойуунускайдааҕы, Кулаковскайдааҕы дини устуруктар олох маннык сиҥмэтэ сыппыттар олох. Ол ити сиҥмэлииллэрэ буолан олох күүстээх именно охсуу билэтэ, охсуу именно булуохтаах этэ. Аны уонна бу ити Георгий именно Прокопьевич Башарин бу кинигэҕэ хайдах ити турууласпыта, хайдах противостояниелаабыта, хайдах бу саха ити норуотун именно кырдьыгын туох да буруйа суоҕун именно дакаастыыр туһунан ол именно чахытта үчүгэйдик бу кинигэҕэ суруллубут эбит диэн санаатым. Ол иһин буолан мин бу именно этиэм этэ бу кинигэҕэ икки издание дуу тугар туора бу маннык общий маннык общий мировой контекст киирбитэ буоллар мин Эти мин именно историк кылданан эти наһаа чэпчик сыаналаналыам этэ. Чэ, улахан махтал. Эти вопрос хаалан ыйытарын. Якут Дмитриевичка махтал, дьэ эдэр учууталга ситиһилээх үлэни баҕардаххайын бүгүн манна оҕолорун аҕаларды аҕалан иһитиннэрдэ. Бу уруок кэмигэр кини балтараа уруок олорто оҕолорун иһитиннэрдэ. Мантан да оҕолор элбэҕи өйдөөн барбыт буолуохтаахтар. Дьэ, билигин Игорь Игнатьевич кини кинигэтигэр анаатын, анааларын этээри. Ийэн ыйытыылар түргэнник тахсаммыт ыйытын эрэ. Кэлин бэттэх. Ыйыт ыйыт. Новый национальный саха Микрофоҥҥун чугас Параграф новый национальный приоритет Аны бу новый национальный приоритеты саха тыла кура симэлиммин Онно хайыга бу IT технологияны туһунан диэн главное олохторун нуруотай диэн уонна литератураны үчүгэйдик маны айылгытаада үчүгэйдик Мы обязаны осуществлять этот энциклопедизм, должен использование сюжетов якутской классики в театральном, музыкальном, изобретательном искусстве, кинематографе, скульптурных играх Аны мин оронны ханыппар биһи көпсөҕө туһук биһиэхэ билигин олох ыарахан туох мультик суоҕа мультик оҕолор биһи орто биһи көрүнүнэ диэн биһи оҕолорбутун хатылыы иһиэхтин хатылыы иһиэх саакылалар дьиэлэр кэллэр билигин олох айтан контент Ону контент күнүнэн көрдөххүнэ, сахалыы оҕоҕо интэриэһинэй мультиктар уһуктар. Ити аны мультик оҥорон диэн бэйэ ыллый индустрия, биһи аҕа аҕа хастаахыннар көрбүт бу мин А так оҕо оҕорто кини нулевой тоқтар үстүн кини орда хаҥа маннык үөрэнэр киһи элбэх пайда атын тылынан иһиттэҕинэ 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 өйүгэр алаа Ол иһин кини истэрин дьону тылынан. Итини айаннарыахпытын наада айаннарбатахпытына буолуох уонна уонча сылынан саха тыла 15 сылынан диэххэ саха тыла сүтэн хаалан биһи оҕотун уже учуутун токутуу тыллар саҥараллар Кинилэр куота биһи ааспыта киирдэхтэринэ биһи тура сааһыран, кинилэргэ саатар олохтааҕын, бу гынан Кини аахтыгатана кини ыы бугун ханаан хаалбат диэн буолар. Ота гырган хостула хатыла. Нуччалын өлөм хатылын гырган хатылын өлөм үчүгэй. Ол күүһэ хыл Ол иһин ми тахныгы диэн биһиги да политика быһыытынан бу бу хайдарга өйдө. Ити индустрия быһыытынан эттэхинэ основной туга оҕо оҕо интэриэһигэн көрөр илдэхинэ кини туга туох озвучкада озвучка икки тылынан Ыыбы санатар, оҕо санатар Эмоцияны батын биэрэн, хайаан оҕо интэриэһинэй сценарийдаах, толкуйдаах, мээтэ тылы туох буолар. Итини туох Нуучча биир артыыска кыыс Ньургун Боотуру уонна Кыһыл Ойууну нууччалыы аат. Аны мин били поддержкалыыбын. Тиийиэхтээх нуучча. Аны бу ханна этэ ыты тааттаҕа дии. Кэлэ сылдьыбыт сылдьан баран режиссеры мин нуучча киһитэ. Ону икки өттүгэр икки саха дьахталлара олордулар. Саастаахтар дии. Уонна по-русски мне говорят. Как здорово, что вы на, на русском языке Нюргун Ботр читаете. Потому что, наконец, наши ребята понимают. Дахал вот уступаю, Бэйэ питтэрин дии, ыйытан ыйтан барты чуга да питтэр. Кэлэр восточный философия туох диэн бар. Спрашивающий знает. Я ничего не питтэр, устун көппүтэ. Микрофон бар. Куоракка ханнык ыксаабаппыт олох бар оннук олорорго бэлэммит. Истээри кэллэ. Бу эттэххинэ хоро биир көлүөнэ көлүөнэ уурун иһэр Ойуунскай Кими кини общественный охтоон хаттарынан ханна курдук киирэн ол тылы хаттарынан сурлуот сурлуот курдук биһиэхэ улахана литература хайдуотаҕа буолар грамота ол иһин туох бааталаасындыр литературата Онун курдук лаан турдахпына хорда маннык эттэхинэ ура оннук Корея муҥар Корея муҥар уонна Япония муҥар мин хорда бу мен это минта хаспы минта Чики хастаа дьонтон японецтар хаттан тутни хаатакана қойтындар кыргыбай отын курдук кыргыбай японецтар корейстар мен курдук тоҕо неге Япония хората именно дух быһыытынан кинигинеге аниме бар аниме анимены хаатар ханнабыттан элбэх баатыы көрөр мутла көрөр хайылар орон көрөр били Орто бэлэн тураран тыллар Ол иһин били тыллара тоҕуостулар. Онтон корейстарга дарама бар. Дарама. Олар элбэх таабыны кыттар ону көрөлөр. Ити туох буолба? Национальный национальная идея диэн буолла. Киллер тула кыйла олар Оли кары көрдөххө диэн былыргыда ол драма ойуун көрдөххө женственный бай киһи көрөн уханык киһи быһыытынан таһам Билигин по такой степени образ оҕото, что Ол быһыгар туора шүр байғында идеяны кытара Ора ол злодей юны туор охсохлара улуу туор уахылы кэпсэтилэр инник туор харизматичный бай харимаатын улуу оҕо буолуо. Оҕом ба тоҕо этиң даҕаны хайабат хайабат Оны кон жакына тылы битик барайдан көрөп оҕолор барын чухаҕына. Водников Тоҕо көмөтүн оҕолор Пустуна анаайсан көрөр. Баха кына турдахыны тоҕо көмөтүн. Ора биһи оҕо көрүсэ Мультик айан тыл. Воспоминания город букала Дисней гада. Дисней может того кэтээре. Көрүсэ би Дисней кэтээре көрөдү. Ой кине тугун кэлин маннык улаатан баран анаайсан көрдөхүнэ туох дии. Дубляж, дубляж. Маннык мультик диэн маннык уһун оҕубакка ол тыһыр хаҥараллара хаҥараллара эмоцияларын биэрэллэр, ыдатан ыһыллар, үөрэллэр, хас маннык олос баар, күлэр, эмоцияны биэрэллэр. Дура уонна сценарий баар, сценарий. Оҕолор эти тугунан көрдөххүнэ карусель иҥин туттар сценарий курса турар. Хаама хатча биир уос санарар. Оҕон тэриниэ. Ол иһин корой тух була. Тугунан көрдөх корой кини көрүө була. Дисней турар, олору аниме турар, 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 уна кини ол биир кутун кор биһи бәр көрдөшө бу үчү бар мустактах деп оҕо көрүө була. А так олох олох кыра олох олох вот эти үс саастаахтар кинилер Отон быкааҕа көстөрү көрөллөр да оҕолор. Билигин эмиэ ама таһааран эрэллэр. Как бы как раз YouTube иини музыканта. Орда токен надо. Ошибок типа. Оро оҕо бэйэтэ устта сразу киирэ сразу ол хахлы кэртиҥэ киирэн. Көрө, ити туга эстетика уонна стиль диэн бар. Вот ол ол туга ити корейдер, дьоппуоннар Атын буктар бары бэйэлэрэ киһи разы көрдө да билэр эстетикалаахтар, стиллээхтэр. Бу мультфильмҥа ону була иликтэр биир. Өссө даҕаны Кинилэр боростуой оҕосо. Где оҕолор баатыр бин. Оҕолор таатаҕа мен холум би ботум бар көрү уруйду шуба деген. Компьютер мультик бес оҕортун да эйха төһө хаччыда түрөннөн и оҕор Төһө киһи хас биир мультик оҥорго үрдүгээс туктаан Туора рисункалык киһи наада, тайыр киһи наада, дубляжтык киһи наада, тайыр киһи наада. Онно ыһыллар онно туктаан корот. А потом наада корот усталарыгар, хайылларыгар раскадровкалык киһи наада, тайыр киһи наада. Ыһылла индустрия олар. Онно хаммыты хотор онно хайта бу хас улуус аайы кыргытты баалбат. Онно хотор пилотный проект курдук аҕала манда эрэн хаан аҕала олар баһас киин олорор. Төһө табылларынан кор. Туһуйум аабан үсәт киирэ Мин Михаил Николаевич этиитэ ити биһиэхэ олохпутугар көстөр көстүү. Көрө биһиги билигин икки хардыы хааман иһэр курдук пут диэн эттэхпинэ омуннааһын буолбатах. Бастатан туран ити уйулуктар эттэ. Биһиги Ил Дархан Василий Сергеевич анал оҕо каналын оҥоруоххайын диэн санааны биэрэн, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Олег Марковтар билин умса түһэн билин. Үтүмэннээх элбэх уйулук оҥорор оҕо ыччат тоҕо баар буолла. Хоту ити тахсыаҕа. Ол эрэн биһиги иккис хардыыбытыгар бу бастаан мультикка хаалбыт эбит буоллахпытына ити бастыыр хардыыбыт иккис хардыыбыт туохха хаалан иһэбит диэтэххэ биһиги урут Ити бу саха интеллигенцията сурукка уһуллаа дии. Өксөкүлээх суруйарыгар үс эрэ бырыһыан саха омуга үөрэхтээх этэ. Ааҕар суруйар этэ. Билигин буоллаҕына бэйэҥ үүтэ туох турарый? Оччолорго ол үс бырыһыан үөрэхтээҕи ааһан 97 бырыһыанын үс күннээх түүннээх олоҥхону истэн кэпсээни сэҥээрэр эбит буоллахтарына, билигин TikTok диэн приложение бар дии, көрөҕүт дии. 30 сөкүүндэ биир мүнүүтэ иһигэр көрдөрөн бүтэрэр кэпсээн. Оҕобут барыта онно үөрэнэр. Уһуҥну кыайан көрбөт, кылгастык көрдө буолла көрдө Ол иһин иккис хардыы онно хаалан иһэр. Дьэ бу манна тиийэр. Олох дьаһалата, олох уларыйан барда. Хаана эрэ миэхэ писатель младший баар. Аны олоххо маннык бырастакана оны туох бар деп. Эр оромнай курдук маннык туох ааһар диэн. Онтон аныгыскы олох уреал онно оннук ааһарнаах туҥа отатар урен кытык маннык урен олох улайбыта барыйата. Оннук олох урен стары урен дии ол эн энерге төһөр көрсөһөр. Ити ТикТокка эмиэ орто биһи контеммин баар буолар оҕолорго сырна внутренний бар. Уонна кэнники бу бу күннэргэ даҕаны диэххэ биһиги бары бэркэ билэр киҥиппит буолар. Журфист сурунаал редактора, бас редактора Яна Угарова нууччалыы хаҕара хахыкыа хаха тылын кэскилигэр Бүрүйээнин икиитинэли наһаа күүскэ үлэлиир дьон. Эдэр ийэлэр күүскэ туруннулар. Бу хамсааһын олох бу саха кэнгириэһинэн сүрүннэнэн олох киэн далааһыннаахтык баран эрэр. Агафья айа санаатын этэр буолуо. Этэбин итиннэ тоҕо диэт туа наһаа элбэх дойдуга киһи Олин ол маннык тээти булбатым. Ити килдэр билигин ким эрэ ити история учуутала тахсан да ити дьоппуоннарга наһаа элбэх үчүгэй мультиктар тахсаллар. Ити барыта Америка Америка Американы үтүктэн таһаараллар. Итиннэ биир эмит дьоппуон кыыһын оҕотун көрөҕүт тэһиги уох бүтүннүү стандартнай туа американскай олох массовая культура Япония наһаа күүскэ киирэн турар. Япония бара дьылпыт. Япония бара дьылпытыр буоллаҕына топпор уолаттара бүтүннүүтэ сап-саха баттахтар. Бүүс бүтүннүү Америкаҕа барыахтарын баҕараллар. Ити кини уже Америка колонията итиннэ военный базалар турар. Ол иһин эн итиннэ биир эмит Восточнай сирэйдээх ити мультикка оҕолору көрөҕүн да стандартизация биһиги 30 сыл устата арҕаа дойдулар культураларын, идеологияларын бүтүннүү олохпутугар киллэрэн баран ол түмүгэ бу манна ким да буруйдаах буолбатах саха да буруйдаах буолбатах ким да буруйдаах буолбатах ол иһин буолан холобур дьэ Францияга барта онно национальнай телевидениени көрдөххүнэ Дьэ ити омуктар, арҕаа омуктар, дьэ англосаксалар иһин дии үөҕүлпэттэр. Ол дьоннор бука бары бэйэлэрин киин, биһиэнэ национальнай диэн баранна сыталлар. Эн французскай телевидениеҕа хаһан даҕаны французскай кинотеатр киинэни көрүөн суох. Атын дойдулар киинэнэн кинилэр вообще бобон кэбиһэллэр. Наар бэйэлэрин эрэ киинэлэрин французтуу тылынан көрдөрөллөр. А биһиэнэ буоллаҕына Россиябыт кинотун Ааммыт аһаҕас бүтүннүү, курдаттыы үлэ турар. Уонна биһиэхэ тиийэн кэллин ити саха оҕолоро бүтүннүүтэ Америкаҕа бараллар, онно бараллар уонна өссө ханна эрэ этиппит туора свободная Якутия диэн запрещенная иһин билэр. Ханнык эрэ далгаан түһэр Саха норуотун аатыттан дьэ биһиги киһини нууччалар баттанаммыт дьэ олонньук олорбут дьэ олорбут олорбут маннык олорбут Биһиги оҕолорбут итинник буолан хааллылар, ыччаппыт итинник буолла. Ол иһин буоллаҕына, все-таки национальная политика, государственная политика, идеологическая политика диэн биһиги государство буолар буоллахпытына баар буолуохтаах. Россияҕа баар буолуохтаах, уонна регионнарга баар буолуохтаах. Мин бу Игорь Игнатьевичтан боппуруос ыйытаары гыммытым. Туох диэммин, ити кини футбол үчүгэйдик билэр сахалыы толкуйдаах киһи баарын миэхэ эппиэттиир. Дьэ, холобур, биһи билигин хэптуа ол сугу бүттэ дуу, бүппэтэ дуу хэптуа кулун тутар ыйыттан биһиги саҥа президени президеммитин хаттаан таллахпытына дуу, талбатахпытына дуу не важно хэптэ. Дьэ, биһиги Россия хайдах буолабытый? Хайдах сайдан барарбыт, онно биһиги миэстэбит, бу регионнай миэстэлэр хайдах буолар эбит Биир эмиэ ити холобур ити Башкортостаннар ытык хайалары, биһиэхэ священный места диэн баллар Ытык хайаларыгар суотаны хостообуттарын, көмүһү хостообуттарын утары тахсыбыттара туох буолла? Бүтүннүүтэ башкир норуотун буолла. Ити ханнык экстремист уолаттар тахсан кэллэр, олох даҕаны экстремист буолбатах уолаттар Биһиги бу саха сиригэр олоробут. Биһиги адьас сахабыт сирин бүүс бүтүннүүтүн туран биэрэн баран олоробут. Уонна туох да этэргин ол иһин буоллаҕына билигин холобур бу биһиги күүскэ бу элитэ диэн тылын олоҕо бу уруккунан интеллигенция диэн наһаа үчүгэй ол үөрэхтээх толкуйдаах ааҕар ааҕар интеллигенция Дьону кинигэни аахпаппын. Биир кинигэ таһаарабын. Маннык кинигэни таһаардахпына адьыан көрөн баранна дальше аахпаттар. Оглавлениетын ааҕан баран бүтэллэр. Онно мана туох суруллубута дьэ кэпсээ да кэпсээ миин ыҥыр да улуустаны, нэһилиэктэри ыҥыраллар. Агапи бile кинигэни туһунан кэпсээ дииллэр. Бүтүөр дылы кинигэни кэлэн аахпаттар улахан дьон бу үөрэхтээх биһи сэбиэскэй кэмҥэ ааҕар. Эгэ билиҥҥи оҕо ааҕар. Ол иһин буолла буоллаҕына мин маннык диэтим. Государственная политика, национальная политика, идеологическая политика баар буолуохтаах. Ханнык эрэ маннык курдук харгыстар баар буолуохтаах. Биир бэйэбит тылбытын сүтэрбэппит туһугар. Атын омугуннаах үрдүбэккэ биэбит диэн Россия киэнин, бу араас омуктар бэйэбит олороммуттар киэнин сахалар киэнин көрүөх. Тоҕо биһиги братан ити американскай киинэлэр билигин Голливудун олох баччы бүттэ. Туох үчүгэй оҥорботтор ол киинэлэр билигин хотя биһигини уруттан Ити мээнэ бас бас баттах барыы буолла. Идеология буолун, культура буолун, духовно туохха барытыгар бас баттах барыы. Ону тоҕо сылдьар. Ийэтин саҕа бас баттах баран кэллик. Онтуну тохтотуохпутун наада. Биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ оннук сокуоннар ылыллыахтарын наада. Тоҕо ылыннарбаттах биһиги саха омукунан саха тыла государственнай тыл, оны үчүгэйдик киирбэккэ олорор. Туох бары барыта нууччалыы. Суругун, бичигин, оннун, маныгын барыта нууччалыы. Дьиэ бу Тааттаҕа кэлэҕин, онно ханна эрэ кэлэҕин, Дьокуускайга кэлэҕин. Бүтүннүүтэ ол. Английский уруктаах, нуучча уруктаах. Хаата биһиэм төлбүтүн кэйбэт тылыбыт. Хаатын төлбүтүн кэйбэт Ол иһин буолар туох барыта кыраттан саҕаланар. Оннук эйгэҕэ үөскээбит оҕо космополит буолар. Вот космополит Ол эбэтэр буолан наһаа элбэх атын культура киинин просто бэйэлэрин маннык буукка көтө иҥэрэн ылаллар эрээри бэйэлэрин киэнин көрүктэрдэр. Биһи бэйэбит киэнигэр бэйэбит эйгэбит. Ону мин биир соҕус соҕотох сүрүн причина баар дии. Былыр былыргыттан саха норуота саха норуота саамай сүмэтэ тылы-өһө ити Дьиҥнээх төрүт дьарыгынан дьарыгырар биһиги тыа сирин эстибит. Тыа сиригэр биһи сүөһүнү ииппэт холкуоска суох буолан хаалла, холкуоска суох. Сүөһүнү ииппэппит, ынаҕы көрбөппүт, тугу табаны көрбөппүт, аппытын көрбөппүт. Даже оҕуруот аһын улаханнык үүннэрбэппит. Мин ийэм сэттэ оҕолоох дьахтар алдьархайдаах улахан оҕуруот биригэдьиирэ этэ. Сэттэ оҕолоох дьахтар. Састаах дьахтар. Туох алдьархайдаах улахан хортуоппуй хаппыста бөҕөнү үүннэрэн дьахтар. Биһиги олону оҕону сиртэн тэйиттибит, бэйэбит тэйдибит, тэйиттибит. Мин билигин хотулар дьэ ытыыллар. Дьэ сахалар биһигини атаҕастаатылар, баттаатылар хотугум дииллэр. Олох туох буолбут иһин диир. Туохпар тоҕуон сылларга хотугу омуктар интеллигенциялара үөрэхтээх дьиэлэрин атылаан бараннар Дьокуускайга покой баран мустан баран онно олороллор дьэ уонна ытыыллар соҥууллар дьэ биһиги эһиннибит бүттүбүт өллүбүт хайаатыбыт диэн Короче, норуот бэйэтин бэйэтэ көрүнбэт буоллаҕына, судаарыстыба бэйэтин көрүнбэт буоллаҕына, конечно, итинниккэ тиийэр буоллахпыт. Ол иһин биһиги итинник дириҥник толкуйдуохтаахпыт, дириҥник өйдүөхтээхпит. Ити ол ол мультиктар ону үчүгэйдэр, бу мультиктар маны үчүгэйдэр диэн буолбута. Биир бэйэбит киэнин үчүгэй оҥоруохтаах. Ол кэнниттэн атын атын конечно көрүөхпүтүн сөп, но ылынар ылынар табыллыбат. Эппи, эппиэттээһин батты бэйэм. Ремеевна. Ыйыттым. Быыбар кэнниттэн. Игорь Игнатьевич. Мин попробовал. Туох хокуон быһыытынан хайдах барарын, хайдах буоларын билим хокуоннар этилэрин диэхпин сөп. Ол гынан баран бу маннык кэмҥэ ол тон бу Еремеевна хөпкөтө, ума хөпкөтө киһин аһал. Биир да иһэтэ айах манна тахсыы барта хөпкөтө. Ол гынан баран ол олоххо киллэрин тэһирбэ оҕустук. Биһи хайдах даҕаны ыстараас курдук төбөбүтүн кумахха анньан бараммыт цивилизацияттан куотар кыахпыт суох. Ол иһин буоллаҕына биһи хайысхабыт онтон аккаастаныы буолбакка, онно хөп түбэһэн хайдах тыыннаах хаалыы туһунан боппуруос туруохтаах. Оттон тыа хаһаайыстыбатыгар ким даҕаны анаан эспэтэҕэ. Ити били һэгэскэ саҕана бары билэҕит. Тыа хаһаайыстыбата убыточно холобур тоҕо оҥордохпуна. государство биэс сокуобайга атыылаһар. Үс сокуобай халлаантан түһэр. Ол иһин Саха сиригэр били тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы бэйэтэ олоҕура уустуктардаах. Ону ким даҕаны ыһыах орук оҥостон Саха сирин тыатын эспэтэҕэ, өссө атын регионнарга холоотоххо бу Саха сирин тыата быдан сайдыылаах. Ол гынан урбанизация аан дойду үрдүнэн бара турар. Холобур, бу Саха нэһилиэнньэтин бырыһыанынан ыллахха, Саха саха дьоно тыа иһигэр олоруута элбэх. Олох хорох сирдэргэ оҕуһунну, тоҕуһунну бырыһыана куоракка олорор. Ол ол иһин буоллаҕына, хайдах гынаммыт итиннэ диэн ол ыһыалай улахан үлэни туох биһиги халалтабытыгар туох центр стратегических исследований долгосрочного планирования диэн баар, ол хайысханан күүскэ үлэлии үлэ бара турар. Тыа иһигэр, саха иһин курдук тыа иһигэр элбэх харчыны кутар регион суох. Ол гынан баран ити уустугун быһыытынан уонна били саха иһигэр тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир киһи олоҕо ыар. Ону тулуйарга чэкэ хатаабыттар. Холобур, бары эһигэтэн бу дьэ урут оччо үөрэ баартыбаччы бэркинди үчүгэй курдук. Ол гынан дайаакалары билээттэ. Биир оннахтыыр донна дайаакка олох олох кырдьаҕас эмээхин курдук буолар. Оннук үлэни билигин ыччакка үлэлэтэр ыарахан. Ол иһин буоллаҕына дьэ били ити өрө хотоннору тутаһатыыллар, араас хайысханнан барытынан тыа сирин үлэтин чэпчэтии бара сатыыр гынан баран реально билиҥҥи момеҥҥа кыаллар. Ол гынан баран саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын иһэр туһунан боппуруос турбат. Ити сыл аайы наһаа элбэх үп-харчы көрүллэр. Ол гынан баран дьэ били нэһилиэнньэттэн эмиэ тутулуктаах. Хайдах гынаммыт ыччаппытын тыа хаһаайыстыбатын чугаһатабытын диэн. Ити уустук. Тоҕо да ханнык даҕаны төрөппүт оҕотун хаһан даҕаны ынахха туран баайбат. Өйө-санаата бүтүннүү туох баар барытын эһэн да туран оҕотун куоракка киллэрэн онно үөрэттэрэн онно олордо. Биһиги эрэйи көрбүппүт оҕобут оннук буолбатын диэн. Ол иһин билигин ити тургутуу кэмэ диэн ити эмиэ улахан тургутуу. Оттон дьоппуоннар буоллаҕына били государстволара күүһэ бэрт буолан ити илии сыһыытыгар эҥин бэйи нарбытын үчүгэй усулуобуйа олорор гынна ыныры улахан дотация көрөллөр. Кинилэр философиялара туох диэн. Бүтэһик дьоппуон илии сыһан бүттэҕинэ дьоппуон өлүгэ суох буолар. Оттон саханы саха оҥорбут сүөһү сылгы сүөһү сылгы оннун Онон буоллаҕына эмиэ этэллэр бу саха сылгы көрөн ынах иитэн бүттэҕинэ эмиэ сахалыы суох буолар. Онон бу туох дьон куттанара, эрэхэниэрэ улахан ол гынан буолар дьоҥҥо сүөһү иитэр киһи дьэ таҕайа кулуйар. Онон буоллаҕына били баҕа санааны этэр үчүгэй, этиэххэ наада, үлэлэһиэххэ наада, ол гынан баран ити билигин киһи уутугар турар, аан айылаах уутугут ити. Маны хайдах туоруубутуй тулуйабыт. Ону хайдахтаан урбанизацияттан аан дойдуттан биһиги тэйэн примитивнэй, былыргы олоххо төннө суох. Аны государство буоллаҕына сэбиэскэй Союз курдук кыаҕа суох билигин ол олоҕуйан ынахтан хас даҕаны бүк ыарахан сыанаҕа атыылаһыммата чэпчэки сыанаҕа дьоммут урут оннук этэ. Олоҕун биэс биэс сокуобайга атыылаһар уонна икки сокуобайга атыылаһар. Газификация диэн суох. Олортон ити боппуруоска Егор Афанасьевич күүскэ дьарыктанан бу өрүс уҥуоргар түгэн газ бөҕөнү киллэрдэ. Онтон баҕар бу туох Европа атыылаһар чаатаҕына бэйэбитигэр газ ишкиһэгэ үөскээтэҕинэ ол биһиэхэ буолтах Россия үрдүнэн бэйэбитигэр нэһилиэнньэ газ атыылаһан газ киллэриитэ мөлтөх. Ол иһин оттон аан дойдуга бүөр тоҕус Кытайга босхо биэрэ Оттон атыылыыр иһин босхо конечно ол Ону буоллаҕына бу һэри уһууга Кытай наһаа баҕалаах, Америка баҕалаах. Онон бу һэрии тохтуурун икки эрэ омук быһаарар кыахтаах. Украиналар уонна биһиги. Онон дьэ буолабыт тиийэн буһуох. Аны буоллаҕына мин саныахпар ити оттон Путин быыбарыгар Тала киһи туох Ол Харитонов таллар, Харитонов таллан государствоны хайыта кыаҕы, онон буолла президент государство уонна буоллаҕына Ити биһиги дьоммут уруйаллар буна. Чечня оннук олорон, маннык олорон. Үчүгэй. Оттон чеченнэр 98 99 бырыһыан биэрэллэр. Путиҥҥа уонна Единая Россия. Россия үрдүнэн хаамай Единая Россияҕа уонна Путиҥҥа ыйаан биэрэн биһиги хатылар. Ол гынан холобур биһиги тугуйун диэбит Бэйэбитин эрэ паспордайбыт. Бу быыкаайыммыт биһиги биэрэр бырыһыаммыт булуһуоҕай биэс биэһэ кырыт. Онно ол кэлэ онно наадыйа да буолбута. Биһиги куоластыбыт. Онон буоллаҕына бэйэбитин бэйэбит ити кырманабыт. Ол утаммыта буолар. Онон буоллаҕына оттон биир Россия улуу дойду манан эстэн хааллар илин диэки баран иһиэҕэ. Омук бэйэтин дьыалатын бэйэтэ быһаарынан оттон үлэлиэҕэ олоруоҕа. Ол гынан баран бытаараны эппитим Аамай уустук тургутуу кэмигэр билиҥҥи кэм. Билигин мировой изоляция киирэн хааллыбыт, санкция үөһэ санкция буолла. Ити кэмҥэ дьэ биһиги туруохтаахпыт. Аны аны революция буолар, экономика буолар түбэлтэтигэр үлэ сахаларга муударай өс хоһооно баар диэри. Аан бастаан кыаммат мөлтөх өттө истэ. Уонна кыра кыаммата туох кыра оҥоротто. Ол иһин буоллаҕына мин аннахпар ити хайысханнан биһиги Ил Дархаммыт үлэлиир уонна наһаа мин омук туһугар бэйэтэ бу саха тылын туһугар, омук туһугар наһаа элбэҕи оҥордо уонна оҥорор диэн. Уонна кини олох ақылыыр диэн. Тоҕо диэтэххэ, это манна олоҥхо туһунан наһаа үчүгэйдик эттилэр дии. Бу итэҕэл да аһасын да туһугар буолуохтан итэҕэл дьиҥнээх Библията олоҥхо буолар. Оттон ким Василий Сергеевич эһэтигэр иитиллибит киһи, эһэтэ буоллаҕына республикабын бары олоҥхоһут гитарапты, кини хас даҕаны олоҥхото кинигэ буолан тахсыбыта. Ол аата бачча элбэҕиттэн кини олоҥхо тылынан Таҥара олоҥхо тылынан тыынан толкуйдаан улааппыт киһи. Ол иһин тылын өһөн истэҕэ сахалыы буоллун, нууччалыы буоллун наһаа Ол иһин буоллаҕына туох биһиги дьалхаан таһарбакка хайдах бэйэбит буолбутунан баран салгыы туох киһи олорор туһугар уонна бэйэбит хас биирдии киһи бэйэтин миэстэтигэр саха тылын туһугар турууластаҕына, сахалыы толкуй туһугар турууластаҕына туруорунахха. Бу ким итибигэ манна эппитин уһуннук эттэҥин диэн холобур иһин сорохтон сөбүлээбэтэ гынан баран ити бачча ыраах сиргэ бэйэтэ баҕаран кэлэн Сахата тылын туһугар туруулаһа сылдьарынан киһи үөрүөхтээх баар. Итинник дьоннордоох буоллахпытына, итинник буоллахпытына тылластан биэриэ буолуо. Оннуттан ити учуонайдар аны беспокоить буолаллар үһү биһиги кинилэри ырааҕа көрөллөр. Ити оҕорокоҕо эмиэ наар этэр бүө омунунан хатыла олох буолар. Ол гынан итинник кэп туона сылдьан хатаммат саха тыла оннооҕор буола уустук көстүүтэ. Холобур, иһин кырдьык дьону саха тыла истэ сыспыта. Ону иккис тыын ыламмыт иһин саха тыла төннүбүтэ дии. Ону күүрдэ. Италья национальнай концепция түмүгэр Оттон били урут куоракка сахалыы Хаҥарар да курдук буоллаха, түмэтэмэт Ол иһин буоллаҕына бу бу да Биһиги хас да тыһыынча сыл бэйэбит эһэхэ курдук бүөбэйдээн тыыннаан дьэ кэллэхпит да. Уонна саһайыннарабыт. Ол иһин бу туох диэххэ бу итинник боппуруостары Ираайы туруораллар уонна туруораллара сөптөөх, былаас ол истиэхтээх уонна манна манна былаан дьон оһуохпут. Аны ол көннөрү үлэһит Аны дьон санаатын тиэрдэбит ол гынан баран. Ол гынан баран республика халтатын өттүттэн үлэ хатылан тыыннаах хаалларарга, үлэ хахайын тыатын туһугар туруулаһарга үрдээх улахан үлэ бара турар. Билигин холобур кыра баҕайы нэһилиэктэргэ таас оскуолалар тутуллаллар онно үлэ бары оҕо эмэ сыыһа дии. Ол гынан баран оскуола бар буоллаҕына нэһилиэк баар буолар. Оттон ол ким Андрей Саввич ити олоҥхотун дьиэтин арктическай культура дьиэтин үөхпэтэх киһи уох. Нуучалыын сахалыын барыта дьоһуйугар харчы тиийбэт кэмигэр тоҕо маны туттарыы. Ол гынан баран толкуйдан көрүөхтээхпит. Ити тоҕуһун сыллар олох Россия бүтүннүүтэ ыарахан баҕайы балаһыанньаҕа олордоҕуна Михаил Юрьевич тугу туппута дии. Медцентр. Онно Алексеев Артур ээ мунньаайдарар хаһыат аайы уһуйан туһата суох дьон баайа быспыта маны түҥэтиэххэ наада Уонна баран ити тутуллугар туох кэлһэҕэн бу көппөт аһаҕаһан эмиэ уохтаах. Олох үгүс саха итэҕэйбэт этэ. Ити европейскай таһымнаах оборудованиены сахалар сатаан туһаныахтара дуо диэн. Манныгы үчүгэй диэн сахалар сатаан туһаныахтара дуо диэн. Ону даже ол кэһии дьоннор этэллэр сотору хотоҥҥо булуутахтара. Күн бүгүҥҥэ дылы медцентр оттон отон барытын быыһаан арҕаан олорор. Онно биирдэ көстө кини иккитэ көстүбүт. Медцентрга. Артур Алексеев. Ала диэбит бу нааталап диэн. Оттон бу олоххо диэтэ инникитин ити биһиги ыалдьарбыт куоракка киирэн маргинал буоллулар диэбиттэр. Онон буолла куоракка эмиэ тумсар дьиэлээх, онно аһаа культуратын тарҕатар, аныгы эдэр ыччатын бэйэтигэр тардар туох ыһыантан наада. Итиннэ кэлэн биир дьиэһигэр тиийэн олоҥхону да билэр, туох итэҕэлдээҕинэ онно ураһата баар, бүтүннүүтүн биир дьиэһигэр киирэн бу бэйэтин төрүт культуратын, төрүт итэҕэлин биир дьиэҕэ ыла сатаан буолбат. Ол иһин бу уонна бу туох диэн Глобализация үйэтэ кэллэ, онно аҕата уна кыттыһар. Аха кыттыһара эн хаста көрүҥ баар, оттон биир ханыгыларына уонна глобаль омук эстибэт, бэйэтин самоидентичноһын төрүт культура көһүтэрбэтэҕинэ диэн. Онон кэнники бу аныгы сообщение идеятын иһин памятник туруоҕа. Онон итинтэ бу куттун аналах. Выбор туһунан биир выбор туһунан олох кэлбэтэх дьоммут Уорун оллон арай били ото суох буолла, ону рядом диэбит эрэн Ону гын Надежда Семеновна миигин түрбэннээн ыҥырда. Уонна этэр, Сорун болла, сор Дмитрий Конович вам оставил завещание. Ону таҕыстым, тахсыбытым ытар, коробка ытар, олоппос турар олоппоско кыһыл буолла ити билигин биэрэ сылдьар саҥа кэс тыл диэн сахалыы тылбаастаммыт кинигэтэ сытар. Билигин өйдүөххүт быыбарга туох сыһыаннаах. Ону ыллым, арыйа көрбүтүм барыта биир страница оһоҕоһун бүһүрбэттэн тахса таҥара диэн тылла. Ону Засима диэн Туох билэр баар Владыка. Владыка. Онно Владыка. Говорит, били табаарыстыбыт говорили, вы думаете, это про русского бога? А это же христианство, это даже это греческий Библия. Это все про якутского бога написано. Барыта саҥа таҥаратын туһунан. Сахалыы тылбааста таҥара сахалар түҥ былыр таҥара диэн таҥаралаахтар эбит диэн орун Уонна ити политическая ссылка диэн ааттаан баран буолла үтүлүөр музейдарга ойууттар таҥастара саптар илинэр туохтук. Дружба диэн ааттаан баран. Итинник араҕат төтө аҕа норуотун историятын барбыт. Ол аата формулаллан билэр буолла хайдах улуу нуучча норуотун кытта алтыһар уонна көхтөөхтүк сыһыаннаһыахтаах. Онон быыбарга оннук оннук сыһыаннастахпытына быдан ордук буолар. Вот так, ону этэр. Галгин Иван Игнатьевичка вопрос. Ыйбыттар аны эппит. Папкашкатын билэбин, онон билигин ыппыттым. Эмне өккөкүлэх хоога тиийэн кэлэбит. Кэлэ ити хоогун тоҕо Ототааҕыга ааттаалаах хасыйаҕа хасыһыга 4 миллион төһөнө кыһыган аала балаанна ачыла. Оны кистээбэт ачыла. Ототааҕы хаһыаттарга куйар ачыла. Уонна көбөннөөхө хап Аха тойоттоҕун уонна интеллигенция тамманньамаан итинник балааннааҕын эмэ кэпсээбитэ. 4 миллион киһи кэлэр, онно билим ылыннылар. Өккөкүлээх онтон ыккаан ити саха интеллигенциятыгар уһуйбута. Онтон биһиги эмэ аҥардаска оһорбот эмэ кэлэҥҥэ сылдьааччыны кэлбэттэ. Биһиги буолар кэмигэр Аан дойду бар балаһыанньата уларыйар кэмигэр толкуйдаан бараммыт ити курдук. Дьиҥинэн ити суолга кууйахпытын барбыппыт, аньыбай иһэ бэйэбит кууйахпыт барбыппыт үүппэттэн тахсарбатта. Айы түмүктэн барабыт да. Билигин даҕаны Бэйэҕитин билиэннэрээбин дибаатыста. Так, мин булана Александр Протодьяконов диэммин, Айгы ситимэ түмсүү салайааччытабын. Бэйэм Дьокуускайтан кэлээдьэбин, Чурапчыттан төрүттээхпин. Бу көстүүгэ анаан минээн кэллим. Уонна биир түмсүүбүт отон кыттааччылара диэн таһаарсан кэлэллэр. Онно буолар бу кэпсэтиини истэн бу кинигэлэри бу бу, бу кинигэни өссө ааҕар иликпин. Эрээри ис хоһоонун идеятын өйдөөн туран анаабын этиэхпин баҕардым. Бу дьиҥинэн Философскай диэтэххэ, философия диэн өйдөбүл биһи олохпутугар киирэ илик диэн, ситэри киирэ илик диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэн бу олоҕу көрүү, олоҕу анаарыы аныгы кэмҥэ суол, суолу тобулааһын туһунан, туһунан буолуохтаах диэн өйдөөтүм. Сөп. Ол иһин буоллаҕына, билигин бу маннык кэпсэтиилэр, бу, бу кинигэ үчүгэй маннык знак идея туох ханаа киллэрдэ киллэрэн киллэриэ дии саныыбын. Тоҕо диэн бэйэтин кэмигэр Өксөкүлээх өссө улуу убайбыт, убайдарбыт Алампа буоллун, Леонтий Мордуновка буола турар тэрээһиннэр барыта философскай олоҕу көрүүлээх көрүү олоҕу уус-уран айымньынан да буоллун олоҕу ханна олоруохтаахпытын анааран көрбүт дьоннор уонна бу холобур философия Кулаковского диэн кинигэ өссө тахсан дьибитэ гынан баран Федера арыллыбакка хайаабакка хэттуон экземплярдаах кинигэлэр бу да кинигэлэр холобур өйдөбүллэр дьэ олохпутугар этэрэ киирбэтэх буоланнар билигин олохпут арый буккуллуута хатарыйыыта эмиэ буола турар Ол иһин былаана билигин маннык диэн санаа баар. Олор философ хахалыы да бүлүһүөпүйэ диэххэ да. Бүлүһүөпүйэ ону булаан бу тылы хаха тылыгар хандар олох ылымматтар, ити тылы икки ана өйдүүллэр. Бөлүһүөктэн бит курдук эмиэ итинник өйдөбүллэр мин бааллар. Бу бүлүһүөпүйэ диэн холобур хахалыы оннук эттэххэ ити олох Олох өйдөбүллэрин, олох өйдөбүллэрин, олор бүгүн туох өйдөбүллэр бааллар диэбиппит олох өйдөбүллэрин, олох тутулун, олох хаамыытын, олох оҥоһуутун анаарыы, быһаарыы диэн. Биһиги холобур билигин итэҕэли дьэ үөрэтэ дьэбит, анаара дьэбит, толкуйдуу дьэбит, историяны хаһабыт өлбөхтөһөр. Онто бу бөлөһөпүй диэн өйдөбүлү биһиги өссө ситэри ылмакка дьэбит. Ол бу бүгүҥҥү күннээх олоҕу хайдах олоруохтаахпытын, хайдах толкуйдаах, хайдах санаалаах олоруохтаахпытын дьэ кэпсэтиэхтээх этибит. Ол иһин бу кинигэ холобур ол онно дьүһүйэр, ол онно анньар, ол толкуйга киллэрэр кинигэ тахсыбытыттан олус үөрэбит. Уонна маннык курдук өй, санаа толкуйдар киирэн иһиэхтээхтэр. Өрбөх кэпсэтииттэн таххар, мөккүөр да баар буолуо, араас көрүүлэр да баар буолуохтара. Ону буоллаҕына сөпкө толкуйдаан холобур Бу холобур улахан убайдарбыт кэлэннэр, манна бу баар убайдар, эдьиийдэр, саха дьоно, саха норуота бары маннык кэпсэтии быһыытынан анааран көрдөхпүтүнэ, эппиэттэр дьиҥинэн барыта тахсан иһэллэр. Итэҕэппитигэр, олоҥхобутугар барыта олохпутугар-дьаһахпытыгар баар. Быһаарыллыбат вопрос диэн суох. Бу биһиги кыайбаппыт, хатаабаппыт, иһин диэн өйдөбүллэр олох тохтотуохтаахпыт. Философия диэн өйдөбүл бэйэтинэн олох олоҕу көрүү диэн сөп. Бу көрөргүттэн буотах хадда көрөргүттэн. Ол аата мин биһи тон өбүгэлэрбитин даҕаны көрдөххө бу саах сабах балаҕаҥҥа буор муосталаах балаҕаҥҥа улааппыт дьоннор бачча өлбөх өйдөбүлү бачча кыахтаах олоҕу бу үтүө олоҕу аҕалбыттарын кэннэ биһи оннук этинэр, утанар бырааппыт олох суох. Ол иһин бу философия диэн өйдөбүл туругурдун диэхпин баарыбын уонна бу маны бэйэтэ бутааххалыы хадда өссө билиэт диэххэ эбэтэ буолуо бу туһунан кэпсэтиилэри алкыы үтүөкэйин. Махтал. Махтал бу эдэр дьон наһааларын этэллэрэ олус наадалаах даҕаны, оннуттан инники олохпутугар бэйэҕитэ бу. Бэйэни этэргинэн убайдаргыт тыллар өстөрөйүҥҥэ арыаллаан. Александр ким? Ойуунскай туохха аан дойдуга биллибит ким диэн Лао Ци диэн кытайдар философтара бар. Тао Цзэн Онно ол кини биир сүрүн өйдөбүлү диэн все рождается из пустоты и уходит в пустоту. Онто Ойуунскай буолла туох диэбитин билээт Ойуунскай. Суохтан ыла суоҕу көрөн олорор. Ол всемирнай философы кытта тэбис-тэҥҥэ топпут биһиги. Суохтан ыла суоҕу көрөн олорор. Анаа ким все рождается в пустоте и уходит в пустоту. Ону ону сөпкө таарбыт. Игорь Игнатьевич кинигэтигэр аан түнүнэ бэйэтин санааларын тиэҕэ, баҕаста. Биир дойдулаахтарым, ыалдьыттарбыт, бастатан туран, биһиги дойдубутугар кэлэҥҥит, биһиги Тааттабытыгар кэлэн, биһиэхэ өй-санаа уга олорорбутугар барҕа махтал. Эһиги киэҥник анаарар дьоннор этиигит биһиэхэ наһаа наадалаах, оҕолорбут, ыччаттарбыт эмиэ иһиттилэр. Онон бүгүн түмүгэ таххыбатаҕынан кэлин иһин биир анааран көрүөхтэрэ дии саныыбын. Онон кэлбиккитигэр барҕа махтал. Маннык көрсүһүүлэри тэрийбит дьоҥҥо эмиэ махтал диэхпин баҕарабын. Уонна мин олорон эрэ саҥарабын да. Бу Игорь Игнатьевич кинигэтигэр мин сразу киириим. Ол иннинэ баҕардар ити быыбары таарыйбыккытын баҕар ким эмэ сыыһа өйдүөҕэ. Ону булан урут быыбар агитациятыгар этэллэр этэ. Киэһэ алта чаас буолла, үлэ чааһа бүттэ. Онон чэ саҥарарым бырастыы гыныллар диэбит курдук. Онон оннук маннык туспа туора санаа барыма наада диэн этэбин, ороктор үлэһиттэрин Сөп. Аны туран булан Игорь Игнатьевич кинигэтин ыллым. Эрдэ тахсыбытын истибитим. Наһаа олохпун баҕарбытым ыраатта. Сөп. Игорь Игнатьевичка биһи куруук билсэбит. Сөп. Ону буллаҕына бу кинигэ ылаат даҕаны адьас мин биһи билэҕит кинигэ таһаарар дьон буоллахпыт дии. Ол иһин буллаҕына дьэ хайдах таһаа оҥоһуллубутуй, хас тиражтааҕый, ханна оҥоһуллубутуй диэн бастаан көрөр буоллаан Ону бу бастатан туран бу тас көстүүтэ наһаа үчүгэйдик табыллыбыт. Айардар наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэр диэн айардарга махтана санаатым. Игорь Игнатьевич наһаа үчүгэй илиитин курдук туттан олороро, чөл баайдык олороро көрөргө астык. Наһаа үөрдүм ээ. Аны буллаҕына бу аатыгар тохтоотум. Чэ судьуйа диэн өйдөнөр. Онтон аараан диэн туох тыл буолла диэммин. Аараан диэн тылы билбэт эбиппин. Ол иһин буолана дьиэмин тылдьыт үрдүгэр түстүм. Тылдьыт үрдүгэр түһэн баран Дэвид Пекарскай аан куолааҕын көстүбэтэ. Ол иһин Чекур Николаевич, Чекур Гаврильевич Николаевка эрийдим. Кини буллаҕына куруук наар биһиэхэ эмиэ түбэлээччи. Онон дьэ кини сразу электроннай тылдьыты ыытта, онно дьэ мин аарыктык диэн, аараан диэн тылы суруйдум. Онно ылана мин бастаан аараан диэн наһаа маннык буккурдаах тэкиирдээх ыарахан онно маннык диэх курдук санаабытым. Удьуйа үлэтэ ыараханын билэр буоллахпыт дии. Онно ыла аараан диэн тыл киэҥ-куоҥ диэн эбисэ. Уонна оттон бу араанай элбэх анамара манна сыһыаннаах оҕустуран этэбин. Тыастаах-уустаах, дьалхааннаах, диэн эбитсэ диэн тыллар эбит диэн суолталаах эбит ол иһин буолана дьэ кырдьык худьуйа киһитин үлэтэ дьалхаана баһаам буоллаат тыаҕа уола баһаам хас биирдии эппит тыла барыта эппиэтинэс бөҕө киэҥ баҕайы эйгэлээх наһаа эппиэтинэстээх үлэ буолла онтон дьэ аартык диэн бээ тугуй туох диэн быһаарыллар эбитий диэн мин эмиэ көрдүм онно буоллаҕына киэҥ улахан айан суола сүрүн суол диэн Сүрүн суол. Аны биир быһаарыыта буоллаҕына эмиэ интэриэһинэй баҕайы. Хапчааннарынан, намыһах сирдэринэн хайаны дабайар, дабайан уҥуордуур айан суола ити. Эмиэ бу биир киһи олоҕор сыһыаран толкуйдаатахха, киһи түһүүтэ-тахсыыта баһаам буолла. Онно гынан эбэтэр өссө биир баар киэҥ айан суолун төрдө диэн. Төрдө диэн буолан ону ааҕар иттинэ толкуйдуубун. Оччоҕуна Игорь Игнатьевич бу үлэтин хаҕалаабыт диэриттэн барытын анаарын толкуйдаан ордук баҕалаах дуу диэн толкуй буолла һэ. Итигирдик онон чэ бу судьуйа аараан аартыктара диэн кинигэ адьас ити. этиллибит быһаарыы тылларга сөрүү сөп түбэһэр эбит аахтахха. Өссө дириҥник үчүгэйдик сыныйан олорон аахтахха киһи наһаа элбэҕи билэр кинигэтэ. Аны буоллаҕына туох тираҕа тыһыынча үсүүнэн таххыбыт диэн бэйэтэ эппитэ уонна манна составитель Надежда Парфеньевна Егорова Намылы. Ол Намылыны мин эмиэ гуглнаан көрдүм. Кини буоллаҕына элбэх үлэлэрдээх уонна наар олох бу Сахабыт сиригэр улахан дьайыыны оҥорбут, улахан үлэһиттэр, улахан толкуйдаах дьонно тустарын куруйар эбит дии. Инньэ гынан дьэ Игорь Игнатьевич мигин мээнэ талбатах буоллаҕа диэн толкуйдаатаҕым дии. Сөп кинигэбит буоллаҕына үс түһүмэхтэн турар. Ону киһи киһиттэн байар буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына кини бу бэйэтин киирии тылыгар даҕаны суруйбутунан бу билиҥҥи олоҕор дылы холобура элбэх киһини кытта алтыһан дьолломмутун, элбэх киһиттэн араас санааны ылбытын туһунан үчүгэй баҕайы арааһынай түгэннэри даҕаны суруйар уонна наһаа элбэх үчүгэй баайы дьоннор тустарынан суруйар. Эт, манна буоллаҕына мин ааҕа олороммун санаатым бу. Үнүр Хэмэн Туматтын кэпсэтэ сылдьыбытым. Ээ, саха норуотун уруйааччытынан. Кини буоллаҕына наһаа үчүгэй санаа эппит эмиэ. История өйдөбүлэ уонна история өйөбүлэ диэн тыл. Тыл ситимнэрин эппитэ. Бу ааһа история өйдөбүлэ. Э, бу суруллар эбэтэр киһи биир, биир киһи олоҕо даҕаны мин биир историяҕа барар буолар. Эр дьоҥҥо иитиллэҕин, ийэтин туһунан Игорь Игнатьевич наһаа үчүгэйдик суруйбут. Боруоста киһи аҕалара мин өссө санаатым ээ. Бу ийэтин туһунан өссө кинигэ хаама иннигэр киллэрбит эбитэ буоллар дии санаатым. Ону кини сэмэй дуу, хайдах дуу ортотун диэки Это бүтүүтүн диэки дии. Ити түһүмэххэ. Мин хайдах наһаа да үчүгэй ийэлээх аҕа итиллибит ол тоҕута бүгүн биһиги эмиэ көрдүбүт дии. Бу бииргэ төрөөбүт Иван Игнатьевич уонна Игорь Игнатьевич кэлэннэр биһиэхэ бу өй-санаа уга олороллоро. Иккиэн республика эрэ буолбатах, Россия таһымынан, аан дойду таһымынан анаара сылдьар дьоннор кэлэн биһиэхэ өй-санаа олороллоро. Бу биир дьиэ кэргэн иитиититтэн. Ираида Игнатьевнаны эмиэ билэбит, сүрдээх үчүгдүк манна учууталлаабыта, наһаа үчүгэй киһи этэ. Иосиф Игнатьевич просто бука бары сөбүлүүр этибит. Кылгатта. Онтон Изабелланы була мин культура министерствотыгар көрбүтүм. Эмиэ миэхэ сразу көмөлөһөн киирэн барбыта, хайдах Тааттаттан илдьэбин диэппин кытта. Сөп ити курдук. Онон буоллаҕына, бу кинигэни киһи аахтаҕына, киһи байар Олус байар, элбэх санаа киирэр. Ону буоллаҕына, Игорь Игнатьевич бу Намылылыын хайдах ситиспиттэр дии санаатым диэн. Биирдии геройдарыгар геройдарын тустарынан кэпсииллэригэр кинилэр наһаа үчүгэйдик туох өс хоһооннорун, улуу дьоннор тылларын туһананнар суруйан кыбытан иһэллэр. Уонна буоллаҕына бу холобура юрист да баар, юристар да бааллар, Михаил Михайлович Федоров киниттэн саҕаланар, кини репрессия туһунан санаата Итигидди юристар бу Анатолий Саввич Антонов даҕаны баар, киниэхэ була холобура киһи толкуйдуур киһилии сыһыан зрив в корень диэн санаа эмиэ адьас основной маннык ыстатыйатын курдук сүрүн санаата итинник өс хоһооннорунан иһин бэриллэр курдук. Маны таһынан дьэ холобура бу Николай Нифонтович Каратаев даҕаны диэн итини ааттаталаатахха бу бастакы түһүмэҕэр билбэттэн тахса киһи туһунан бу доҕотторун атастарын туһунан наһаа үчүгэй ахтыылар бааллар. Манна юристар эрэ буолбатах, Харьковка бииргэ үөрэммит табаарыстара буолбатахтар. Манна Семен Андреевич Жирков туһунан наһаа үчүгэй эмиэ ыстатыйата баар. Бу буоллаҕына кини умнуллубат дьоһун ааты кэннигэр хаалларыы диэн санаа холобура итиннэ көстөр. Аны буоллаҕына итиннэ киниэхэ сыһыаран Игорь Игнатьевич кадры решают все диэн Иосиф Виссарионович Сталин тылын аҕалар. Уонна ити Козьма Прутков Дерив корень диэнин ылар. Өссө наһаа үчүгэй пословица бар. Лучше не догнуть, чем перегнуть. Инньэ гынан ити аҥардас өс хоһооннорун уонна ити афоризмалары ааҕа олороммун уже киһи киэҥник толкуйдуурга уже кини туох бэйэтэ маннык киһини онно салайан иһэр. Биир киһини кытта алтыспыта буолбакка эрэ киһи хайдах эрэ итиннэ толкуйга киирэн иһэр. Наһаа үчүгэйэр. Уонна дьэ били Игорь Игнатьевич билигин соторутааҕыта бэйэтин этитиэрэппитин курдук биһигини кыра эрдэхпититтэн маннык киирсэргэ туох хамсаныыга иһин үөрэппиттэр убайдарбыт иһин диэбитин курдук бэйэтэ иһин тустуук ол гынан баран үчүгэй тренерим муох этэ диэн суруйбут этэ. Ол гынан баран ханнык эрэ улахан күрэхтэһиигэ улахан дьоннору кытта киирсэн букатын бэһис миэстэ буолбут дуо диэх курдук өйдөөтүм дии. Сэнэн итиилэрдээх эбит. Уонна була кини наар тустууктары биһи дьэ тустуук буолла даҕаны оскуолаҕа үлэлии да сылдьар махайдара наһааннык тустууга нана дьарыктаналлар үөрэхтэригэр суох диэн курдук толкуй буолбар буолар этэ Онтон буолан Игорь Игнатьевич этэр тустууктар диэн саамай олох сымса сытыы өйдөөх дьоннор, мындыр дьоннор диэн суруйар. Уонна Илларион Георгиевич Федосеев туһунан суруйар, Александр Иванов туһунан суруйар, Иннокентий Семенович Кочкин туһунан суруйар. Мин убайым Көстөкүүн Луковцев туһунан эмиэ наһаа үчүгэй Россия кинини Мустафа диэн ити ааттыыллар этэ диэн суруйбута эмиэ биһиэхэ сүрдээх үчүгэй. Бу кинигэ такаатын кытта ол ыстатыйата Игорь Игнатьевич кини биһи аймахпытыгар уже кэлбитэ. Просто бары оҕолор эһэли э сиэннэр игин бука бары киэн туттуу бөҕө буолбуттара. Сөп итигирдик уонна аны эмчиттэр Наталья Ивановтар тустарынан Валерий уонна Наталья Дмитриевна Ивановтар тустарынан манна мен наһаа үчүгэйдик суруйар ээ. Саха омук уустук кэмнэргэ бэйэтин иһиттэн араас хайысхаҕа ураты айдарыылаах дьону арыйан таһаарар. Таһаарар кыахтаах омук буолан, араас моһоллору этэҥҥэ туораан, күн бүгүҥҥэ диэри омук быһыытынан тыыннаах, өссө сайдан, элбээн кэллэхпит диэн. Элбээн тиийэн кэллэхпит диэн. Бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ барытыгар ити сыһыаннаах биир этии. Буолбатта. Э, наһаа үчүгэй. Итинник. Эбэтэр буолана хайа үрдүгэ ыраахтан эрэ көстөр дии. Эмиэ наһаа үчүгэй этии. Итигирдик бу кинигэни аахтаххытына чахчы байыаххыт тайыаххыт наһаа үчүгэй кинигэ диэн уонна мин саамай манна өссө биир ааҕат даҕаны, э, көрөөт даҕаны бу кинигэ эпиграфа курдук суруллубут этиини этиигэ хараҕым хатаммыта. Бу буоллаҕына мөккүөр ааҕыа, былаас да уларыйыа, онтон эн дьонуҥ-сэргэҥ ортотугар үйэн тухары олоруоҥ диэн. Бу этии ким этиитэ буолуой? Илларион Георгиевич Федосеев эппит тыллара эбиттэр. Ааһа, наһаа үчүгэй тыллар диэн. Уонна Илларион Георгиевич Федосеев туһунан элбэх бу манна матырыйаалларга аҥардас киниэхэ анаммыкка эрэ буолбакка, атын даҕаны дьоннору кытта кэпсэтиигэ илин барыта элбэхтэ ааттанар уонна омуннаах түгэннэр диэҥҥэ Александр Ивановтуун хайдах илдьибиттэрэ, кини хайдах сытыытык дьэ араас омук буолбуттара иннэ буолан көрүдүөс түгэннэрин барыта наһаа үчүгэйдик куруллар. Уонна тыла-өһө наһаа үчүгэй, бу киһиэхэ наһаа өйдөнөр, Онтон туран буоллаҕына, салгыы бу кини судьуйа буоллаҕа дии, ол иһин буоллаҕына хайдах дьыалаларга, оттон дьыалаларга араас ити суут дьыалатыгар дьону көмүскээбитин иһин туһунан баар. Онно буоллаҕына, холобура, киһи элбэх кэпсээбэккэ эрэ аҥардас Харбалаахха биир Халыев диэн киһи туһун дьыалатын суруйар. Аны Мэҥэ Хаҥаласка буоллаҕына, биир киһи барахсан рецидивист эбит, Уонна буоллаҕына хайаан да сууттаныахтаах курдук эбит. Өссө кини условнайдаах сылдьан тугу эрэ дьыаланы оҥорбут быһыылаах. Ону хайаан даҕаны хаайыга барыахтаах диэн эбит бэйэтэ сэттэ сыл уже олорбут киһи эбит. Онуоха буоллаҕына дьэ тугу көрдөһөрдөөххүн диэн суукка эппиттэригэр кини эппит мин улаханнык ыалдьабын диэн онон буоллаҕа мин көрдөһөр көрдөһүүм диэн миэхэ сыл балтараа эрэ хаалла дойдубар кистэниэм этэ диэн. Хаайыыга тиийэн өллөхпүнэ мин ханна быраҕылларым биллибэт, мин аатым симэлийэр диэн Ол иһин Игорь Игнатьевич манна дьиҥинэн эдэр буоллаҕа дии. Эдэр хаастаахтары уонна бу киһини наһаа аһыммыт уонна аһанан баран буоллаҕына туох өссө тохтобул биэрэрдии буолан атын дьыалаҕа түһэр. Короче, кини бу киһиэхэ условнай биэрбит. Бу барахсан ол уураах тахсыбытын истэн итэҕэйбэккэ оннук туран хаалбыт. Онтон Игорь Игнатьевич Мэҥэ Хаҥаластан Мирнэйгэ көһөрүгэр эмискэ дьэ көһөрөр буолбуттарыгар кини бараары турдаҕына атаара кэлээхтээбитчэ барахсан. Уонна туох да аҥата суох кэлэн илии тутуспут. Дии? Илии тутуһаахтаах. Бу. Ити диэн наһаа үчүгэй дьоҥҥо холобура онтон кэлин истибитэ ол киһи бараахтаабыт. Ситигирдик. Онон буоллаҕына бу манна суут туһунан эмиэ наһаа үчүгэйдик этэрэ туох диэн. Үтүө санаа аан дойдуну салайар диэн этии бар. Судьуйа эбэһээт үтүө санаалаах буолуохтаах. Ол гынан баран үтүө санаа көрөр харахтаах буолуохтаах. Ити эмиэ наһаа үчүгэйдик көрөр харахтаах буолуохтаах. Холуобунай буруй оҥорбут киһи булгуччу сууттаныахтаах, сөптөөх накаастабыл ылыахтаах. Аны үтүө санааҥ сууттанааччыларга эрэ буолбакка эмсэҕэлээбиттэргэ эмиэ сыһыаннаах буолуохтаах. Атаҕастаммыт киһи тоҕо наар атаҕастанан хаалыахтааҕый? Аны суут тосхоллоро, принциптэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытары сороҕор утарсар курдуктар. Ол иһин дьэ, ыйааһын диэн баар. Эттэ. Итирдик наһаа үчүгэйдик буруллар. Инньэ гынан киһи манна толкуйдуура элбэх уонна ол бу биир түгэни даҕаны ааҕа олороммун бэйэҥ эмиэ олоххор көрсүбүт оҕолорго көмөлөһө түгэннэр кини эмиэ өйдүүр буоллаҕын дии. Араанай оҕолор дьоннор дьылҕаларын кытта эмиэ көрсөҕүн. Эттэ. Аны туран буоллаҕына манна наһаа үчүгэй биһи Борис Федорович Неустроевпыт уонна кини эппит тыллара тиийэллэр. Доҕорум Борис Неустроев Мандар Уус Илларион Федосеев хоруонатыгар киһи сүгүрдүгэр саамай сыаналыыра уонна кэннигэр хаалларара бэйэтин аата. Тыа сирин киһитэ сиэннэригэр тиийэ баран баайы-дуолу хаалларбат. Кини үтүө ааты хааллардаҕына, ол үтүө аата хос сиэннэригэр тиийэ көмүскүүр диэн тыл эппитин наһаа сөбүлүү истибитим. Кырдьыга да, оо, Илларион Георгиевич сиэнэ эбит диэн буолуоҕа. Оттон куһаҕан киһиэхэ, оо, били баҕайы уола диэн тыл быраҕыллар. Ити. Онон бу кинигэ уонна өссө бу кэнники түһүмэҕэр буоллаҕына коллегалара бу судьуйа туһунан суруйбуттара эмиэ интэриэһинэй ааҕарга. Онон буоллаҕына Игорь Игнатьевичка бу биир киһи олоҕо диэн буолбатах, бу Саха киһитин олоҕо диэн курдук мин оттон оннук ол иһин былаана бука бары ааҕын диэн этэбин хайаан да бу кинигэни булан ааҕыахха наада уонна 1300 секунд диэн мин саныахпар наһаа кыра бу кинигэни өссө таһаарыахха наада диэн аатым бу киһи билити итэҕэл диир буоллахпытына саха киһитин сиэрдээхтик сахалыы иитиэхтээхпит диир буоллахпытына, бу кинигэ ааҕыллыахтаах диэн аат. Онон буллаана уонна бу ити мааҕын Андрей Савичтаах эппиттэрин курдук ити быыбар иһин темата барыта манна таарыллар үчүгэй баай куруллар интервьюларга иһин баар. Аны биир хаамай бэйэм ийэ буоламмын архаабытым, кэлин хайдах буолар эбитэ буолла диэн толкуйдаабытым непотизм диэн өйдөбүл баар. Дьэ непотизм ол аатырыллаҕына билинар билигин дуоһунастарга аймахтарынан тахаллар батта. Үчүгэй үөрэҕэ буо дьоннорбут дарааһынай халаайааччы буолан олороллор. Ону холобура үөрэхтээх оҕолоох дьоннор санааларыгар мин оҕом холобура үөрэҕэр оло үчүгэй специалист уонна итинник ити халааҕа тиийэн халайар эбитэ буоллар атыннык халайыа этэ диэн толкуйданар курдук. Онон ити непотизм диэн кумовство уонна итигиттик табаарыс табаарыһын өйөөһүнэ үчүгэй биир өттүнэ үчүгэй гынан баран дьиҥнээхтик холобура үчүгэй специалист буола үчүгэй онтон мөлтөх оҕус буоллаҕына конечно халайар өттүнэ үчүгэй буолан баран дьиҥнээх бу отрасльга тугу да билбэт киһи кэллэҕинэ эмиэ саныахпар кини биэрэр даҕаны төттөрү күүһэ аҕыйах буолуо дии саныыбын республика үрдүнэн сайдыытыгар дии саныыбын онон буоллаҕына ити боппуруоһу Игорь Геннадьевичка мин интервьюга тымын биэрим да бэйэтин көмөлөһөн суруйбуппут. Онон буоллаҕына Игорь Игнатьевич итиннэ эппиэттээбитэ хайда эрэ билиҥҥи кэмҥэ киһи хомойор диэн буолбатаххына табыллыбат, кыаллыбат диэн курдук эппитин дии. Онтукайбыт хас сыл бараахтыыра буолла уонна инник олоҕунан баран истэхпитинэ хайдах буоларбыт буолла диэбит курдук киһи эмиэ толкуйдуон сөп курдук. Онон чэ түмүктээн эттэхпинэ бу кинигэни бука бара ааҕын уонна буоллаҕына сахалыы толкуйдаан ханнык даҕаны түгэҥҥэ бэйэбит норуоппут сиэрин-туомун тутуһан этэҥҥэ Ыччакка уонна Борис Федорович эппитин курдук аан бастатан туран оҕолорбутугар өйдөтөн, ааппыт-суолбут барбат гына бэйэбит дьиэбит иһигэр, бэйэбит үлэбит эйгэтигэр киһилии дьиэхэйин диэн этэбин. Константиновна махтал бу дьиэ кинигэни сиһилии даҕаны кэпсээтэ диэххэ сөп. Основной барыта этилиннэ. Кырдьык да киһи бу хайҕаан эрэ буолбатах. Ааҕан көрөөрүн эрэ киһи дьыллара наһаа элбэх. Онуттан бэйэҕэ чугас, билэр иҥ киһи буолан өссө киһи чугастык ылынар. Чэрэ алгы тыл этээччилэр, этиилээхтэр. Баҕалай. Ассыннар. Маргарита Михайловна. Оччоҕуна түмүктүүбүт. Билэ хаста түһүөхпүт. Тохтор Гаврил Гаврилович. Тулуйан олбукутугар махтал. Аҕалааммытыгар Хасыҥҥы мунньаҕы регламенныыбыт. Бүгүн хоммут уоспутун хоннорор, өрөөбүт уоспутун өһөрөр күммүт. Онон дуоһуйа этиннибит. Ыалдьыттарбытыгар махтаныаҕы уонна уопса хаска түһүөҕүҥ.